Abalị na-agbọị. Chelege n'ụkalịa ogumanalọ ipụa. Ọka ọhayọma. Ene omunede. Ngba bun ya de lebege la kakama. Agba tekomi gbola kakini. Ododu nílọ nyame. Odo. Ẹdọdụ kuma fujadume. We hibi go nya hibi go logu go da go cho. Cheju kí ìjà tó dó kí ni kí jẹun ó gbó jàǹdà ọjọ́. Ìlẹ́lẹ̀. Ee. Ilẹ̀ ojanele múde wẹ̀ dẹ̀. Ọmọ ìyá àjẹ́ máa kú píẹ́ kọ̀ yẹ bọ̀ á. Ama ẹ̀ŋwé ogún ojanele. Àmá ọ̀dà kó gbó ẹ kẹ́yà jọ mà. Tsontso nugo ojanele. Ó wà ní gbẹ́bẹ́ tsẹ̀ kẹ́yà jọ mà ń. Ŋgɔlɔdɔ la kakini. Anɛ la kó tsu kí kàkà hín ni. Abodo kuma defu kɔlɔ rɛ la tsi. Àtsẹ̀dúnú ma nọ ikú kúrọ́ kẹ́bẹ́ kí ọ̀gí yá. Maa jẹ ŋgo ogun ojane ọjọ́. Eye lọ́dà kó gbó kẹ́yà jẹ kọ́ wẹ̀ tún. Jẹ ìtsodzo di méjì. Tsẹ̀lú ẹ̀yẹ yẹ pa. Jẹ takɛ jẹ ŋgo ogun ojane ọjọ́. Tsẹ̀lú gbọ̀bọ̀ ẹ̀ka lọ́dà kó gbó kẹ́yà jẹ kọ́ wẹ̀ tún. Iná alùpùpù yà dẹ. Lẹ́dẹ́gẹ́ nàgé lẹ̀. Maa di lɛ tso ele alùpùpù ma dodza do tso ele tó lɛ de kolonu. Igi jẹ́ ma yọ ẹ̀ hì ẹgẹ ní dzonyɔ tsẹ̀ yọ ẹ̀ hibi gɔtò kó tsẹ̀ ń. Ɛŋ kaka lɛ lɛ. Dana lɔ ka yẹ bọ̀ á. Tsɛ ŋka alu lɛ ti kpa rɛ la. Dana lɔ yà tikpa kẹ́bẹ́ kí. Wòle ka etse. Anyawo ya. Wɛdɔ. Wɔtu. Iwa. Yenyi. Alùpùpù ma tsoli olemi do. Ikɛŋgbɛdu ẹgẹ ní tsɔtsi kunɔ ma. Ɛdze ŋgogu odzane ɔdzɔ. Alɔda kó gbó kẹ́yà jẹ kọ́ wẹ̀ tún. Maa di lɛ tso ne ele. Eye jẹ́ ma yọ tsẹ̀ hì. Alùpùpù ma dodza do ŋo ne ele o yi. Ẹgẹ ní dzonyɔ tsẹ̀ yọ tsẹ̀ hì ẹ̀ yà ntsa ń. Ɛŋ kaka lɛ òun dɛ lɛ. Dana lɔ ka ní yẹ bọ̀ á. Ngba bun ya de ọ̀pani. Agbatẹ̀kùmítà. Ọba ti go nya gatsẹ gi Christ. Ọkọ kpọ̀ yà yé àbó Christ. Ọwẹ igunu hibi gi hẹ ẹyẹ ẹyẹ yi. Tsedu wo kó máa lu tsẹ́ ojú yíyẹ. Aa ọlọjọ kẹwọn ló gbẹwọn lẹnu inú gbọ kọlọjọ kànó. Ẹ̀làkọ̀wẹ̀ tso yé kẹ̀kẹ́ kọ̀dádú ẹ̀ka kẹ́lọ́ ọmọ nù ó lẹ̀ gani làkọ̀wẹ̀ tso kànó kẹ̀ kàá má. Agbọlọjọ má kàní. Abẹ́làkọ̀wẹ̀ tso yé kẹ̀ kàá má. Omi ni ke dàlí nù. Àmì ẹ̀hẹ́ pọ̀gánù. Nà ni ke kpabi nù. Nke mọ ẹ̀pẹ̀lẹ̀ gándu. Nà ni ke dọ́nà èmi tẹ́ ojójí nù. Kìjọ̀wẹ̀ ẹ̀kúntà ẹ̀yẹ gándu. Ekọ̀tà kàdà ọlọjọ kà. Ẹnọ kpákẹ́ làkọ̀wẹ̀ tso kà. Uche ma. Ǹjẹ́. Ẹ̀ŋẹ̀ ọkọ ẹ̀ŋọ̀ ọkọ kpọ̀ yà. Ode kọ ba mẹmlẹ kọ nyawo ekponu. Tẹ́jú ẹ̀ŋọ̀ ayé ọjọ́. Tẹ kó mìà ẹkọ̀wẹ̀ tso. Alukọjọ mu atẹ tó dọkọ kpọ̀ yà dúdú dẹ. Ẹgẹ nọwẹ tso mìà ta ebi kọ ba mẹmlọ nya dóòdù ma yẹ bọ. Tolu kuma tso ka. Igbabọ ne wi. Àmọ́ àkókò màmá kẹdọ lónìí. Àmọ́ àtsẹ ló kpọ́ tutù ń. Má lè bẹ́ẹ̀ ŋwa lẹ́nu. Ètò yẹ tso mìà ọma nù. Ó ŋa wa ka kẹdọ ló Christ. Àná lọ nù kpọ́ tutù Christ. Àdọ́wọ́ kẹdọ. Alọlabọ gbọtu. Kàkà lu kọlọjọ kalẹ. Kàkẹ́ gẹ́ni la kó tso kàá ma. Àwa atse. Alọ̀gẹ́ ya. Kutsɛ ọkọ kpọ̀ yà kí dàmá. Kẹ́ ọkọ bá mlọ nya kó piatọ ha. Alukowe ọkọ kpọ̀ yà lẹ dẹ atsẹ nyɔnu kpẹ́biẹ́ nẹ ŋu yi. Ẹgẹ na hẹ pa kọ bá mẹmlọ nya ma lẹ anuga wọ lọ ikunua anuga wọ bọ bikunua. Ìtsẹ nàbó Christ màdzọ mọ tẹ̀nyini. Wòlàtsẹ kú Christ ní bẹ́ẹ̀ bọ́ kútsẹ. Ìtsẹ ŋkumama dẹ gẹn. Ada ne yɔ gɛn. Tɔya tẹ ŋu ye ma do mu ɖe ŋu gu ame fuma. Kɔ. E abɛ kí daba lɛ. Kɔnya kɔda du ma ne lea kó pɛda kó gu ká ma kó wa. Ungalu kọkọ kpọ ya chaka deno chedole uneke nwateno. Njege no ba mlọ nya kpem le no higbọgọma mnyataga no. Ohun aboke ma gbuji tẹgẹnẹlẹ. Ana chene kuwa igbaji ta ọgọma lẹ. Ẹwù madodu kake ọkọ dẹ. Ọdaduma ne lie kuni kẹkọ bayọ. Ṣé nkọkọ lẹ má dẹgẹ ni? Dakọ ba ma yọ gẹ. Ọma ehun moko chaka. Ọyinẹnu kpukpu kwẹm. Ọjọ́ dìbẹ̀ wọn. Ọwẹ tó di oli pula lọ. Káwọn ẹ̀hún go. Kálọ̀ mi ọ̀dà mọ́. Ìtsàwá ẹnu kọ̀la ló fújì tẹ òwò ló. Ó wà ló bí ọ̀kẹ́la kókó nù lọ gbótó àǹtsà ń. Tọ èyí ni. Ìtsẹ̀nyà. Ẹ̀ŋẹ́ kó dàmá lẹ. Ọ̀dọ̀ kpótọ̀ ha mà. Onye wewe jọmọ ajídadi nyɔnyɔ. Ọ̀lẹ́ alẹ́ lè wà bá bọ̀ yọ̀gì lábàáyé kúnú lọ́lọ́ yìí. Ẹ̀mdà lè wúnyí ẹ̀ bọ̀bọ̀. Akéèké pọ́lẹ́ òhìlẹ̀. Akó erɔdọ̀ mọ́. Ìkpojì ẹ bọ̀. Màmẹ́ ọkọ ọ̀yà tẹ̀tẹ̀ n'ewu ọkọ n'ewu. Ọba tẹ̀tẹ̀ lẹ́kúnu ọ̀nyà lẹ́kúnu. Mẹ́ni ọkọ kpọ̀ ọ̀yà tso ka. Ikọ̀ bá mìíràn wí. Ẹ̀wọ̀n ọkọ kpọ̀ ọ̀yà tso ka. Dikọ̀ bá mìíràn wí. Àmúdu kó tso ka. Wakọ̀ kpóyè. Fàkànyà tse nyutsaka. Lákànyà yà tọ́ pẹ́m. Ẹgbàkimoji da. Konoku pia ita. Ọkọ neke mu ko tsɛn kido ŋɛ dɔ. Ọba kɔkɔ Tsaka. Kunuga dudu. Bɛkumɛ gbɔ mamata. Ɛka Bia pia jijɛ. itso miɛ dɔ ido aka no. Ó wà miɛ dɔ ido aka no. Amɛnɔla mɛ ye. Aliya. Ŋɔdzɔ. Lɔwɔtso. Ɛnɛnɛ kí nyɔ gba ɔdzɔ. Lɔnyɛ kó gbìyànjú bó kɔwɔtso. Kí malu kì á tse. Kó jɛgɛ n'o yɛlɛ. Ɔlɔdzɔ kakini. Ọ̀làkójọ àkànyɛ. Ɛwulu kà á tse. Ọ̀dàdúnà láyà. Tí jẹ. Kò lé. Tí ŋɔ. Kò gbà. Kí tutu di ma ɔdzɔ. Kó ìgbò di ma kɔwɔtso. Ekune ke kalɛ dɛ. Ẹnu kàgá yẹ bọ̀. Dàpamɛ. Ó pẹ́ yẹ. Atene kata. Ọ̀la ẹ̀wọ̀n ogun ìfọjáde yìí jẹ. Alukumafo ajaduma yìí dúpẹ́ ká dábọ́ ọjọ́. Dábọ́ ndú. Òun ọ̀ọ́ àgọ́ anyájọ yìí. Ẹnẹkìlá dé fẹ́ ń ọrẹ́ la lànà kejì ẹ̀wọ̀n ogun ọjà ní ọjọ́. Ọwọ́ ìyá kìlà jọ yà. Ọwọ́ nyamẹ ìnyamẹ lẹ ilé ama ŋa tso. Àbọ̀ ìyẹn ọkè ìyẹn àbọ̀ abẹ́kẹ̀ yọlẹ̀. Ẹ ẹnẹkì má tẹ ne kọ́ kí nyá ní ikú anẹkẹ. Ọ̀tsẹ̀ ló kí tó kàkà bọ̀ ní kónyẹ kónyẹ àjẹmẹ́ kóyè mọ́la. Kọ́wọ́ kéwé nyá. Kábọ̀ kó ma kónyẹ. Ọjọ́ dábàá wa nù. Ọ̀wẹ̀ tí ó lẹ̀ bẹ̀ kàlọ́ ànú. Abogidzo wa. Anyakɔtsɛ kalɔ. Ìtse nẹ̀wà kùmàkójọ kóbi. Olo mia ne kó bá mi gbì. Ohun tí li fọ kùmàkójọ. Ànú ọ̀dẹ ilé ọ̀ ne kó bá mi gbì. Kùmàlà adéjú tọ́ nyọ̀nyọ̀. Ne kejì tọ́ lọ̀lọ̀. Òtòdì bẹ́gbó. Òyìnbó kàlẹ̀ kú. Sábì dẹ́dẹ́. Wọ́n gọ́mọ ní olè àná ẹ̀. Àmà òbí ànẹ̀. Àmà ìgbé hàjẹ̀. Ọwọ́ àwọn ẹ̀chá ni nya ele bọ́dà ìbẹ́gbó lẹ̀. Àbọ̀kàtẹ̀ gbọ́ kó nyẹ́ kó yẹ tsọ́ da kàlẹ̀ kú ọ̀mà. Taka bogidzo kùmàdéjú òbí ànẹ̀ lẹ̀. Ẹnà anyakɔtsɛ nu ye ìgbé hàjẹ̀ à. Àmàlẹ́ anyé òjòjò. Wá gé gojojo. Takuma ŋɔ kani màfifɔ kabɔ. Adze aɣe lɛ ɛba yi gbɔ. Ema kifa ɛdɔ ɛnɛ kia bi fa yɛ ifa ŋifa kɔla tedzo ɛdɔ ŋu yi o. Ɔtsɛ nu yi gbɛ ba nu lɛ ba ke kɛla te yi kɔtu kunua. O ma du tɛ kakini. Anegedze ɔta kaka hini. Inɛŋi tsɛ bɔ kuma ko agbe anyige ibegu ɛdɔ. Lɔda kitsɛ bɔ ne kpo aka gbalẽ kpo ɔtu. Takuma meli fɔ yɛ gbe tsɛ bɔbɔ ko hinyɔ. Yɛ ke kɔ yɛlɛ ɔkɔ do lɔ fún olɔhin ohilenu bíbu na ekpo bonu. Òtòdó ń wọ àwọn nẹ̀kìnyá. Ebu ká bɔ kátsɛ nù nyɛ. Ọjọ́ abọ́dà irun lọ tó dúkọ́ wọn ò nẹ̀nyá nù. Ọ̀wọ̀ tó ifọ̀dà ẹkúnú wájà ipa bọ̀ nà bọ̀ kọ̀tsẹ̀ nyɛ nù. Ìtsàlùkọ́ adé òun yà tse tẹ́jú wọn nù. Wọ́n yẹ kẹ́ nà bọ̀ kálọ̀ lẹ́ anú yà tẹ̀ ikú nà nù. Ngbodú kọjọ́ làbẹ́ wọn ní. Ẹ̀ka dúnà ọ̀wẹ̀ tó kìlọ̀ dá mià tsi. Kìkàkà amúdo. N'o kà ọkọ kú. Ìtsùgbò kọ́ wa tó. Ó wẹ̀ kà nà bọ̀ kọ́ ọ̀fọ́. Bàkẹ́ náà dàgbà tọ̀ mọ́. Mba ina bọ daga bọ. Ìjẹ́ wọ́n wọ́n ẹ̀yà ẹ̀. Tse la bo nye Ṣé nya. kàkọ́ wa kọ́dá inú? Wɛ ka bɔ ka lɔ he ya no. Ṣé kàkọ́ wa neke túnú? Wɛ ka bɔ ka lɔ ifɔ gana Àwọn no. amádọ́wọ́ yàn mọ́ ni. Alɔ ebia bɔ gabɔ ma. Màkà dọ́wọ́ yàn tẹ ká múdu. E ka lɔ kɔ dza bɔ kitu. Àlàmọ́ kójà nẹ̀. Alɔ kikɔ bɔ ifɔ ba yɛ. Ẹ yà ṣe kàkọ́ neke yàn tẹ gẹ̀ nínú. Oke wɛ ka bɔ kɔ kitu ka Takọjọ́ gana. kàkẹ́ ẹ takí wọ́n múdu pàdé wọ́n ga nẹ̀ wúgbọ́ ẹ̀ lẹ̀ wá ọ̀gá Gana nẹ̀. wɛ tso kɛ hɛ igbɔ ma wulɔ ŋu awa Eh. dze ega kpikpo kɔ. A máa ṣe dẹ́. Abe ya le ya. Ẹ̀hún dúkọjọ́ kàkà kìtsẹ. Ɔdadu n'otu kaka lɔ kɔ ya. Aneketse. Alɔ ya ga. Edu kàmá aneketse. Odu n'alɔ ya ga ŋu. Ìjẹ́ kàmú akatse. Otso kalɔ lɔ kalɔ ya ŋu. Jẹ́ aludúkọjọ́ tẹ́nìká dẹ́. Tɛlɛgɛ du n'ɔwɛ tso dɔ kalɔ le ya. Aneke dábàlẹ̀. Alɔ le ya ga. Todo Peter kàkíní. Ibunu Peter kahini. Abuka kẹ́ẹ̀dọ̀ ló. Abɔna lɔ kpɔ tutsi. Ẹ̀hún dú kìtsẹ́jú kpẹ̀dọ̀rọ̀jọ́ ẹ̀. Ɔdadu n'owe ikú piɔtu fɔwɛ tsoa. Ìmúkówó amẹ́. Okukpo la lɔ yɛ. Jẹ́ ìtsẹ̀ kà má kpẹ̀dọ̀rọ̀jọ́. Ɔda na lɔ yɛ piɔtu fɔwɛ tso. Ọwọ́ ẹ̀yà kàkà ekọ̀ dẹ̀. Abo nye na lɔ yɛ Awa, ka yɛ ɔyi. kɔ alɔ taa. Ìtsẹ̀ neke ŋà má neke tse ŋtsɔwọ́ ẹ̀yà lẹ́yìn. Owo ya na lɔ ya ga ma ŋu ma yɛ abo nye ya ɔma abo nye ya. Òun àlàgbọ́ ha yìí. Ana lɔ ke kpɔ nana. Kàkẹ́ gbẹ́júgede. Akpetsɔ. Kọ́ gbòkọ́ la ọjọ́ Kpakpo kọ́. miɛ lɔ ŋu kɔwɛ tso kpo. Ẹ̀ àfẹ́júgbì tí a tsa doa. Akele kɔlɔ ya doa. Adoa kẹ́ tse lɛ. Adoa na ya ke ya ma. Ìyá tsɔjọ́ ìhẹ̀nẹ̀. Oyi tɔwɛ tso yi lɛ. Òun ẹ̀lẹ́ kàkíní. Ana yi mɔ kaka Àjọ má tsa doa. Alɛ ya bɔ ya doa. Ẹ̀kútẹ̀. Ndɛ nɛhi. Ẹ̀hún là ná kpabiẹ́. Eke yɔ ke bia. Òrẹ̀dọ̀ àná tsa. Ɔgbɔtuke yɔ tsa. Aládza tsa doa. Alɔke yɔ ya doa. Bàkí nà ẹ̀hún kìtì. Nbó lɔ danu ya. Alùkì dúpẹ́ ká dẹ́. Ɛgɛ n'owe yi kalɔ lɛa. Adaba lɛ ní. Alɔ yɛ lɛa. Ẹ̀hún tí kàdá má daba lɛ ní. Ɔdɔ na lɔ eke lɛa. Òkọ́ la òun àkọ́ gbàgbọ́ yìí. Ɛlɔ tsa kɔwɛ tso na lɔ ta ko miɛ kɔa. Alù lẹ̀ tí kpa ọlọ́jọ́. Alɔ ya o ti kpa kɛ la kɔwɛ tso ŋu. Jẹ́ ọwọ́ ẹ̀yà lẹ. Sɛ la bo nye ma. Ekọ̀ òun àdìwé lẹ. O ta ne yɔ tsa bɔ kɔ ma. Tsɔkɔ ni ẹ̀hún dó kọjọ́ ŋu alẹ́ òkpáyùn ìmúdùnú amẹ́. Ama ɔda do na wɔ tso miɛ ama wokɔ fufu ni la lɔ yɛ. Tọ́ mɛ kàmi ta. Akaga mɛ. Àdùrẹ́kì ajẹ́mọ́ anyatsaka yɛ. O ya bia nu tse la bɔ kalɔ nye kpɛ ma. Ɛnà akawo mi. Ɔnyɛ yi kaga. Kàkó mu ma ka àdùrẹ́ lɛ tsa àdùrẹ́ ní. Kɔ kaka nɔdze kɔ ɔdɔmɛ o ya bia gbɔgbɛ no ya. Àdùrẹ́ gbɔ ɛ̀ta ŋini. O ya bia ya na ya Mɛ yi ká àdùrẹ́ kɛ gbogbo efun. Kɛ ko ya bia ya na ya dze kuku nu. Kìtsẹ́ ma ẹ̀ ma mɔ ká àdùrẹ́ òun ẹ̀wé fun. No wo dze nadze ko ya bia nu ɖe na ya dze kuku nu ya. Idẹ nù. Ko yɔ. Ekọ̀ gbàgbọ́. O ta ko miɛ ko. Agbɔmɛ. Alɔ epo yɛ. Agbana. Alɔ ta ko miɛ. Ɔwɔ ẹ̀yà kùmà ká yɛ dɛ. Abo nye ne ka yɛ bɔ. Àwa yɛ aribe da yɛ. Alɔ age pie li po abɔ. Tsɔdzɔ aribe da yɛ nù. O wɔ tso pie li po abɔ. Tsaka aribe da abɔdzɔ. Bi kalɔ pie li po abɔ ka bɔ wɔ tso. Kadɔ wà nyà tɛ. Kalɔ ki dzabɔ kalɔ ki tso. Ehe ka de mi. Gbogbo ene kɔma ye te aha lɛ. Galatia ma ekelu odi ekelu ma wúyó ké kàkà kíní. Atseno bipu kɔ da ye gɛnya yɔ ge ya. Eye lɔda kókó ké adze kɔ wɔ tso. Kɔdɛ te dzo dudu ɔma odi eke fɔ ma eke ba kíní. Ògbójú ọma eke gbalẹ kíní. Kpa wuwi. Eye lɔda ké adze kɔ wɔ tso odugun. O katsɔ da o dza nɛ ɔdzɔ. Òmu nɛ tsɛ ŋu dza nɛ ɔdzɔ. Ɛ ɛ ʋuʋu te ɖeke kɔla ɖo dzi ŋu ŋu mi ɖe mɔ. Odza nɛ efo dza li lɛ. Ɛyà dze kipuki tso ma. Iwata. O wa yɛ. Ɔda ŋu da dɔ mɔ mɛ. Ɔda kunukutu yɛ bɔ yɛ. Ama odzi ɔla kɔrɛnti lɛ. Ama yɛ kɛ la ku kɔrɛntɔ ma. Tsi kakó mɔ kuneke ka no. Wɛ akunjɔ nu kaga no. Ama Peter efi leta ŋu. Ama Peter ekuku leta kunu. Ikọla ka kakini. O kẹla yi kaka yini. Itsɛ ŋu ka dɔ mɔ anɛ ŋɔ mɛmɛlɛ atse. Kada na lọ ya bọ yọgi bi ọta ẹnẹnẹ yọgi ya. Maa bi ɔna tefodzale lɛ ŋua todzane lɛ foo ŋua. Ee ŋlɔwɛ gɛ ika jɔ ma koo la lɔ. Ŋodzi ŋu no. Ŋdzɛ ikunu no. Ama ɛnɛ abi. Ama ɔnyɛ ŋlɔa. Tsɔdzɔ ma kɔla ŋu lɛ gɛ no. Ɔwɛ tso ne yɔgi kɛla kuna abo ayɛ Amonɛ abi amonɛ aɖe. Atsɛgi ŋlɔa atsɛgi gbɔ. Tɔ eye amonɛ lɛ. Ɛka tsɛ ma. Itse kpɔ na nyo nɛ egudu tɔ mɔ tse re mu ino. Ɔwɔ ŋmawɛ to behe gabɔ wo gu kunua no. Aa omɔmɔ la ita ondu lɛ du wa kpɔ. Nka kpala kita ko ndo ma di wa kpɔ. Ikakini. O kaka yini. Itse ŋu komuma nuri nyɔ ŋu gɛn. Kada kɔma ilɔ nyɛ gɛn. Ɛŋu ma tse komu lɛ. Ɔdi ne ya mɛ nɔ ma ma. Ta komu lɛ ki nyɔ. Ɛ kɔ ma ko lɔ ya. Ne he ne ŋu ma tse gɛn no. Ko lɔ da ne ya gɛn. Ama ma ko lɔ ri nyɔ ɔdɔ da. Ama yɛ gɛlɛ ko tɛ tɛ ba dze yɛ tsɛ. Kamo nɛ ki fu kpetili ma nɛ. Tsɛ ka tsɛ ko lɔ ŋmɛ ba dze. Ele tso mu ye omo dɛ. Ɔma ɔma yɛ kɔma yɛ bɔa. Omo ka tse lɔ ɔna fún. Ɔma na lɔ ke wɛ bɔ wɛ ko wu. Aba mo nɛ ne ke fu kpetili ma nɛ le. Fu kpetili ma nɛ le. Aba tse la lɔ ŋmɛ ba dze lɛ gaa. Kpibe nyɔnyɔ kɛ go. Toyi le lɔlɔ yi kamɔ. Aa ebi ɔna odza nɛlɛ tɛ vo mua. Òun ŋlɔ wɛ ke adzɔ ma ta fo la lɔ. Kamo nɛ neke bi neke re kaka udziwe ŋo ka dɛ. Na tse ŋlɔ aga na tse ke gu gana lɔ ke ka tsabɔ ku ne yɛ bɔa. Makina bali ŋua kakini. E kɔ ka yɛ la lɔ aka yi ne. Ata ye Mr. Dibo ye ogidzo awuntsa ata ye Spain. Ada Mr. Dibo ya kɔ tsa nu ada ko Spain. Idɔmɔ adu tsɛ nyɔ efe wo. O ya bɔ yɔ ke tse o lɔ yi pɔ lɛ. Ilafu tsɛ nyɔ dze atu. O kele o lɔ yi tse gata. Taki fa do fa lɔ la ŋu ɖaka. Anu lɔ gba pii nu dzi la ta. Oŋi kakini. Anu kaka yi ne. Ene ki tsɛnɛ Christ o tso tsi. Ɔtse nu ɔtse ku Christ kɔkɔe. Kimu daba we fa do ki ɖe kpo. Tse kuku bewi kuku gbona nɔ pii anɔ dzi la ta. Abo dzedu dze wo lɛ. Atse ko dzi le ebi kpɔ lɛ ma. Abo wo dzɔ ɔwɔ amone ya ta du tsɛ nyɔnu ma ye. Ɛ tse antsa ke ba ɛwà katse no ke yɔ tsɔ lua. Amone dzɔ. Atse ba. Ene ke akɔ ne awa dago efa do kpo ŋu ɖe. Ɔtse no nya tso ga ha kuku kpɔ amemla no ayɔ. Ene dzo abo ho kuma wa. Atse ka tse antsa ke wa. Tabɔlɔ dzɔ ma wa. Kɔtse ke la ko tso ewa. Takabo ewo lɛ. Ena tse ki kpɔ lɛ ma. Tabalu kuma kina ba le ŋua. Ɛgɛ ne kɔ ka la lɔ. Ya gbɔ nye ne ka. Ega la bɔ biɔ tse ya bɔ. Muda dago kaki dɔmɔ dago mɔ kpɛ ne. Ikɔ ka ha kuku kpɔ ka ha. Ɛwù tsi kɛ ma wa ntoni wɛ tse ne Christ. Igba wa wɔ tse ku Christ. Tsamagbe be nu kaki tse ne Christ. Ko wa mi dzali kunu kɔ tse ku Christ ya. Odewe ebi ɔna fo lɛ dɛ. O tsabɔ ko ŋlɔ wɛ fo ɔma ya bɔ. Ama inalu ke ne la dɛ. Ama ɔkele kɛ nɔ tse ki lɛ. Kabo hoho babimɔtɔ anukɔla alufu kpetili manɛ kaki gbɔ lɔdzɔ. Nàdze atsa mɛmlɛ pɛnɛsɛ ge biɔ kɛlɛ koko nu lɔ ŋgbetli badze kɔ pɛla kɔ wɛ tso. Ɛna wulu efe wo. Ɔtse ka wuli pɔlɛ. Neke kakini. Kaka kaka hini. Ɛnɛ kide fɔ lɔdzɔ yɛ. Ɔtse anu iku kɛlɛ kɔ wɛ Itsɛ tso. kuma fu dzadu ma kuma dzadu mi. Adani lɔ nyata mbeke nyuta. Ɛli ma fɔ na ifo dza le re nyu lɛ. Elɔ wɛ kipu kitsi ogutɔ ya bɔ. Yɛ ɔda. Odzane efo dza le lɛ madumu dze no efu kɔla ma ma ni ɔwɔ wu dɔn. Tsɛlɔ da kɛ yadze kipu kitsi ɔma edzi lɔ lé no ipɔ kɛlɛ kunu eka bɔ kunu ɔya nu. Oŋɛ li kakini. Ana yɛ mɔ kaka hini. Ɔlɔdzɔ kamu wa. Ela kotso kala lɔ. Ɛladze mu ama. O ke tse la lɔ dze. Kaka mɛ ni be nuwewe lu adaka. Kaka tse ki dza li lɛ lɛ wa lɔ dzi la tsa. Mani ke gua ebe nu. Emia lɔ dza li ga. Ke awa le lo ɔdzɔ ƒo adzadu mɛ. Kaka lɔ le kipu kitsi otso la lɔ nya tsa. Mani keka ɔdzɔ ni ke dzadu wa. Eka ka kotso ke nya lɔ. Abile ko na ame ki tsɔ kpakpa ki da ɛdɔ ɔdzɔ. Evukɔtsɛ eko nɛŋɛ tɛlɛ. Ipoko klɔtse ko ŋɔtsi ɔda lɔ lɔhi. Makamu akakini. Ekala lɔ kaka hini. Abimɔtɔ tse mi tsie ma. Ah. Tsabalɛ. Pɛnɛtsɛ lutse ɛkuwa wɔgɔma. Ɛgbàkɛ ati le yi. Ìkùnú yɔ gi dɔka. Akaki i. Alɔ kɔ i. Alitsi ŋoŋi tene lɛ. Okono ki tse kunu n'oyi dɔka bɔ. Kaki bɔla lɛ ni. Wowɛ ko pɛ lɔ ma nɛ. Ama aluki medze kɔ le efi tsi ŋu dɛ. Ɛkɛ n'odze kɔ bo lɛ kuku tse kunu ayɛ bɔ. Ifɔtakada Rome. Ìkpɔkpakuro. Agɔmɔta. Alɔmabɔ. Rome odzi ɛkɛ ɛgbɔ. Rome kɔ egbɔ ɛpa. N'atsane ɔma kɔ ma ka. Ŋgbɔ ŋgbɔ iye. Ɛwùtsɔ ma ka kpe edzi dɛ ke. Anu ɔ iye mɛmɛ pa yɛ bɔ mia. Ɔma ka tsane mɛdɛmɔ mɛ. Abɛ bɔ yɛ. Dodo lɛ amɔ ma ye. Oyi gbɔgɔ ma. Ayi N'agbɔkɔ bomɛ. Nge gbɔkɔta. Todedzumo mi wa kɔdzɔ li. Igbo ke nyi kalɔ n'otu ma. Ame ki ma ŋɔlɔ ame ko dzɔ ŋɔdzɔ. Akokɔ kpiye ka eko ba lɔ wɛtu. Ki tsɛ ŋi tsɛ bɔ ki dedzu. Ko ɔda ki tsɛ bɔ n'oyi. Ki afɔ. N'oge xɔ. Ki nyɔ edzu. Tse kume daba bɔ kpanatsi edzu nɛn. Aya kalɛ bɛ ka tsɛ kɛ plaki ko nya ipe kɔ tsɛ ŋu. Ɔla alɛ ɖe ke o. Lakalɔ yɛ bɔ mia. Ama. Ama. Ibe mɛ. Oyi ka. Kina de titɔ alo wa. Obi tɛ pɛpɛ ɔnyɔ wa. Ibe titɔ lɛ kina rume da odzodzi. Ko lɛ pɛpɛ wa ko ke la afi agbɔ ɛyɛ ko be fi agbɔ ɛyɛ. Kaka ne ke tsɛ o. Ɛna lɔ yɔ diga. Egbe lɛ. Ikɔ ma. Kaka mɛ ne ke na wa ɛŋ idɔdzɔ ɛdɔko. Ikɔ ma ɛna yi nyɔdɔ ni yɔtu kɔ wɔ etsua na yi lɔ mɛ mɔ. Kaka mɛ li kake lɛ nyɔ yi. Ɛ. Tse ki de bu Christ Jesus. Ko wɛ no ipuku Christ Jesus. Ibe Christ lɛ. Oyi ni puku Christ ɔma. Ike titɔ gbo wa igbe wa. Ko wɛ pɛpɛ ɛga yɛ kalɔ. Awa tɛtɛ ni be lɛ no. Ikɔ alɛ tɛtɛ lo. Ma mi wa kpo ŋu no. E ma lɔ mɛ mla nu. Edu. Lɛ pɛpɛ na lɔ lɛ dzodzi ya yi. Ma kaki tsodzo yi wo na ma itse titɔ ɛgɔ ŋu dɛ. Etu kɔ wɛ yɛ antsa ama wɛ pɛpɛ nɛ gɔkunu yɔ ŋu. O ti be Christ. Anu oyi li ɛku Christ. James ŋɔ dɔkɔ ibe ki kwatɛ. James ka ɔkò ili kunu mitsu. Òun itsɛ ŋu mami be du ŋu amɛ ŋu. Ane ko ili kunya ela lɔ yɛ. Itsɛ ŋu ka jɛ ki be titɔ lɛ ki ruada. Adana lɔ tse ko ili pɛpɛ ma ko pia lɔ abɔ. Kaka ne ke mu do dzodzi ŋu abɔ kpanatsi. Ɛna lɔ ku dzesi yɛ la tɛ ke ke braki konya gã. Ma kaki be Christ ba ki be ɔdzɔ dɛ. Adana ko ili puku Christ nbo ili puku ɔwɛ tso ke abɔa. O ti be titɔ yi. Anu ili pɛpɛ pia. Ibe lɛ. Oyi li yɔ ma. Ibe lɛ. Bi puku ili O kɔma. ma ama. Ana lɔ ge dze. Ɛŋ kidɔdzɔ yɛ. Ɔdani yɔ tu kɔwɛ tsoa. Bɔn ŋɔ kɔ la bo kɔlɔsi. Paul ká ta pàṣẹ kú kɔlɔ. Kake ma ɛŋ kidɔdzɔ yɛ dɔ lɛ. Tàgbó jɔdani yɔ tu kɔwɛ tsoa ma. Ikitsɛ kɔ efoa. Kó wò mọ mi puku lɔ. Levɛ ŋu Bi puku dɛ pa. Lefi be. Bi puku ili. Bayi le bo dzi ɛŋu abudu ema. Mɛnu bi puku jɛ ikɔda kó wò dún. Kaka mɛ ŋu kidɔdzɔ yɛ dɔ yɛ kɛ kɔ. Ɛna lɔ jɔdani yɔ tu kɔwɛ tso omomu. Amúdani bẹ ọrẹ la. Alɔkutu bɛ eli puku bɛ ki ye. Aleke mi bẹ ọjọ́. Alɔ edzo eli ko eli puku tso. Kaka kafɔ kigugu efoa. Ɛnu ni hɔnu ya jɛ puku lɔ. Ìlàdí bẹ lẹ́ŋu wa ye. Kedzo eli pu ɔma la lɔ. Ìdọ̀là lẹ́ŋu wa ye. Kedzo la ɔma la lɔa. Tẹ́ ẹ̀gbà kàkà mú fi tẹ́ŋu. Iye kuna lɔ okuta tso lɔ. Takodzi ọ̀là lẹ́kẹ̀ẹ́ àbí tẹ́ŋu wa anẹ̀rú wa ye ju. Ɛnɛ eke la ma ne ŋa ta la la. Ne Abi ne wa ŋa ta la ya. Àmọ́ ẹ̀tẹ̀ŋu kà má kà mú tẹ́ŋu. Ama dana lɔ okuta tso lɔ. Kàfọ̀ kàtó ọlọ́jọ́ ti. Alɔ katu kɔ kpakɛ la ko Ojú tɛ. kàkà yà kìdí kàfihàn. Ɛyi nuna lɔ bi ta wo katoto nu. Ẹ̀wọ̀n Ɔda tso. ìpèbí èkú èdá kàmú iṣẹ́ àbẹ̀dí iṣẹ́ kàjẹ́ kí bẹ́ẹ̀ ti sọ lẹ́sìn irú wa. Owó ikú ta wo okuta tso kɛ kó tse na lɔ. Ọ̀nà tó lé. Ne mɔdu lɔni ta kó kɛ lɔni tiɛ. Ẹ̀ńkọjọ́ là á ṣe é dẹ̀. Dana lɔ tó ti ayɛ bɔ. Ẹ̀ńkì kìkì má ṣe wọ́n sí là é ní dẹ̀. Nana ɛnu bi alo bi Ìyá ayɛ bɔ. ìrùnú mà wá. Bi ko di ma ko la. Kàkí ewu yíyan dé wa lẹ̀. Kó anu tiɛ ta jɛ. Àwa tọ̀ nọ ẹ̀. Alɔmɔta. Dodo kàfé. Uli kake ŋunyɔtuli. Oyi gba bɔ na lɔ na kɛ kunu lɔ yi fiɛ. Ala nekele kake ŋunyɔtuli. Alɔ eke ga ŋgɔ kɛ kunu lɔ yi fiɛ gãŋ. Táyé gbàkà jẹ́ kí betí tọ́lẹ́ kí náà rúwàdà. Iye ti na lɔ tse ko ili kɔ pɛpɛ ma ko ɔpia lɔ abɔ. Ila buhari da amudojo yín wà bọ̀ pànàtì. Tó kí la lɔ pia bɔ alɔ dzedze tse yɛ la tɛtɛ fila ke. Atsojo yín wà bọ̀ pànàtì ètè wà la atsojo yín wà Alɔ lọ. kí wɛ yɛ la tɛtɛ le kɔ la ko ɔwɛ sɔ sɔmɛ. Abu n'aka. Abo kalɛ. Ɛŋe dabalu kadɔ mɔ aka yi. Ɛfɛ kɛ na lɛ abɛ yɔ ka. Ɛŋe wa Ɔta yɛ ka lɔ. tse nyuwa yi. Wo alɔ tu. Ɛŋu ka ɛŋu do kidɔ mɔ ate ne ki tse kinyuwa yi. Ɔta dunu ya bɔ lɛ dɔ ka ko ɛnɔ alɔ tu. Ilɛ dɛ. Na lɔ ya hɛ pa. Anage Alɛ ɔli mɛnya. inɛŋu ka ŋe dzi ŋɔ mɔ. Ɔta na lɔ ye. Alade. Alɔ ki mɛnya. Ineke ka ŋe dzi ŋɔ mɔ. Ko kele lɔ kí ɔye kunu abɔ. Òun àjálù méjì ẹ̀hún kìdábẹ́ ń ẹ̀yàn méjì ejú wa. Ana lɔ ya hɛ pa kɔ danu lɛ bɛ kɔdu lɔ yɛ pa ese ka lɔ. Tí ó máa bẹ́ẹ̀ dọ́ máa kà í. Wa na dza yi dɔ ma yi ka. Ngọ̀lé dé kú ẹ̀kú ngọ̀lé kọ̀. Ngɔli de lɛ kɛ fún ngɔli. Éègbò náà du. Eya nu ga di. Tó alùkè ọ̀rẹ́ la mẹ́rù ẹ̀tù lèyí. Ɛkɛ nɛ bɛ ɛkɛ bɛ ki buba kɔ kɛa. Alùkè ọ̀rẹ́ la tse kẹ. Mɛkɛ bɛ ki etanu. Onedu kàkí ngbokɔ̀lá lẹ lọ nó dẹ̀. Gbɛlɛ kɛ kanɛ lɔ ma gbo gbɛnu tsa yɛ bɔa. Èkì folonyua tẹ̀yì. Ọ̀là wa bò má mẹ́. Ɛnu ka hata lɔ yi tanya yi kalɔ lɔ Ilé la mẹ́rù wa yìí. Ɔma ki gboba la lɔa. Àhúnẹ́mọ́ la mẹ́. Alɔ lɔ bi dzi yɛ. Àlàlé kàkí tsòtí la ká kó ekun. Alɔ ki mɔ ka ko bi kalɔ ŋui kpokunu. Alàgbé ekun. Alɔ ki ya yɛ kpokunu. Anyɔjɔ edzo nù. Lɛ ki ahɔwɛ tsɔ tún. Jẹun ẹ̀hún kẹ́ tse ta kẹ́ nyɔjɔ edzo. Kɛlɛ dɛ na ya gbɔbɛ ka hɔwɛ tsɔ Abẹ tún. ká lo kẹ́ dẹ́ ta kẹ́ nyɔjɔ edzo. Kɛkɛ kɛ na ye lɛ gbɔbɛ ka hɔwɛ tsɔ tún. Tsa kẹ́ ìjà Bi kanu. ta kẹ́ do. Ɛna ye bua. Ẹ má tse dzu kpolo. Adanka le kpɔla. Bàkẹ́ ta nyɔ la wɔ edzo kpa ye nyabo mu ne edzo. Nba bi yɔ yɔ tu mɛnu atɔ hã tu. Bene dɛ. A bɔla dodo kugbo ɔrɛ la hã ye. Abo na tele ke a ɛ ɔrɛ la ye kpako ye. Aa Paul kɔla wọn àbó Galatia. Ɔ kɛlɛ la tɛ ku Galatia. Ìkàkíní. Ku kaka yi ni. Mẹ́nà táàlì wọn. A be tsa yɛlu. Táàkì máa nu gbódú kùmẹ́ tse ẹnkọ́ dẹ́ la mẹ́ àti ẹ̀mọ́ wọn lẹ́gẹ̀ẹ́. Ɛnu lɛ ga du mɔna di yɔ da nu ɛbɛ tí ye ba ke yi ŋku nu agɛ. Ẹ táàlì wọn àbò mẹ́. Ata yɛlu wɛ. Bàkẹ́ kọ́ dẹ́ la dòkè. Nba yi lɛ bɛ tí ye go mɛnɛ. Ọmọ wọn kpa yọ adẹ. Agbɔnɔ kuka lɔ yɔ. Jẹun kà táàlì wọn àbò mẹ́. Nana lɔ ta yɛlu wɛ. Ẹ kọ́ dẹ́ la pẹ́ wa hánà dé gẹ̀. Ɛhɔ nɛ bɛ tí ye sa lɔ alɛ la tsɛ gɛ nu. Kpa yọ àfíà fọ. Ifɔ kuku nu yɔ. Ikɔnyɔ wọlé. O tatɔ abɔ ma. Kí wé du ẹ kéku lẹ. Kó ma kó biɔ ye kpɔ ma. Kẹ wé bọ̀ la ń gbọ́ lẹ. Ká ma kó miɔ la kunu kpɔ ma. Ké kpọ̀ kú yìí. Anu wo ŋmɔ kuwa. Ẹ máa ń dà táàlì wọn àbò mú. Ake kutso ta yɛlu ŋu. Bàkẹ́ táàlì wọn hẹ́ la. Nba yi ta yɛlɛ bɛ Olú fi. màkà ọmọ kàkíní. Igbe kabɔ Ó kaka dé ye ni. ètè ẹ̀dọ̀ ń. Ɔkè yɛ kɔ tukunu Má ra. tse ẹ̀dọ̀ àbò mú. Nana yɛ kɔ tuku Bàkẹ́ o. ọ̀rẹ́ la ń ẹ̀ tse. Bɛtɛ bɛ tie na ke Inú ya. màlúù méjì. O lɛ bɔ ahɛ pam. Ìlànà ẹ̀mẹ Christ. O ke lɔ tɛ ku kura. Alùdó kìdẹ́. Ɛgɛ dunu Ẹ lɛ. máa nọ ọ̀rẹ́ la yé gẹ̀ ní. No lɛ bɛ tie gɛ nɛ. Ọ̀rẹ́ la má la kpọ́ ọ̀tsẹ́ ní. Lɛ bɛ tie ti la tɔ Àmọ́ ɔ. ẹlẹ́ kìtẹ́ wọn. Àmọ́ ɔtɛ no salu. Yàrá kọ̀nyọ́ rẹ̀ la O wọ. bi ɔta tɛ bɛ tie Ẹ máa abɔ. lo kìnnú lẹ̀ ń alẹ̀ alóye. O yà ɛna kɔnɔ bi akunɔ yɛ Lákè ɔnyɔ. dọ́kà kí nọ rẹ̀ la. Ɛna xɔ kɔ lɛ bɛ Ìmẹ̀ tie. éfà ìkọ́ kú yìí. O lɛ o munu mɔ kua. Má la kpọ́ kú kí alè kú ònú ka tó kí o ní. O ke ŋmɔ kuko ge ku igbe kponu fi o. Ẹ ń kìtì kàkà ké kpọ́ kú tse kọ̀nyọ́ ọwọ́ rẹ̀. Ɔdɔ nana lɔ ku ŋmɔ ku wo tatɔ aba yɛ Bí bɔ. àdòmú nẹ̀ wá O ke bi ɔha wa. kọ̀nyọ́ ọwọ́. Atatɔ abɔ. Gbogbo ìfùdéjú wẹ. Gbogbo ìfukɛtì. Wẹ́ déjú ọ̀rẹ́ la wẹ́ déjú. Àwa ye ɛbɛ tie kɔ ye. Yàrá kutu ẹ̀kẹ́ tse ń. O ke ki ɔyɔ gbàtɔ káyɛ kunu. Emda sale nwa fume. Akutu ta yɛ Ya na lɛ konyo owo. Ake ɔta to Edu abɔ. kiduwa. Oduma n'obi Ona wa. du kiduwa le. Odu n'obi ɔbu. Ikoki du kiduwa. Ikodu n'obi wa. Eje gbo imu gbon. Atu mɛkunu program. Omi dabene kenege. Anu lɛ bɛ dɔ na lɛ bɛ ki Etu lɛ. amune. Ipe ta yɛ. Elado mo aja tak mama le ni. Ati abɔ yɔ ge nu ɛni mɔ. Adaba nu katogi jo ipita mo wa Lɛbɛ kɛ nɔ ɔnya kɔ di akuta lɔ. Aje no mo agugu taki we ma je ma. Aje. Ɛwuwu abɔ yɔ ge ba yɛ ɛna eku ito la tɛ mɔ ma. Yana boku ma ja le le pa ma no ma gugu. Eya abɔ yɔ ge ba. Ebi ja kore la ma. Kuku nu mɛmɛ bɛ ki Odu mi ebe ma. Mɛnu yɔ tuku. Ana ko tinyo. Otola Hebrew je ke weta ka tanele Ane la ku Hebrew kpɛ igbɛ ta na lɔ gbɔ ma. ka la je kunle. Na lɔ ke bi kuku nɔ ma. E akobi aburu adabidano odudu leme. Ɛkú mi gbi alɔ tuku ite tɔ ɔtɔ ti ma yɛ. Kaka koji bọ́ọ̀là ẹ̀kẹta kìkàkí Jesus dẹ alùkì dẹ ìgbélé gbígbélégbélé. Ɛna lɔ ŋmɛ mɛmlu ŋmɛ ke la ame ta nɔ kaku Jesus lɛ ege nu lɛ ŋmɛ ko nɛntɛ nɛntɛ. Tó gbégbé lẹ̀. Gbogbo igbɛtɛ. Ifá yìí, Baba nya. àyè bùdọ́gù ọ̀là ẹ̀kẹ́ lẹ̀. Alɔ igi koko ayike la ɔmɛ nɛ. Ifọ̀là ùfẹ̀dọ̀pá ikọ́lọ̀ mẹ̀mẹ̀lẹ̀ ètè. Kuke la ko piɔtu mɛmlu klɔ ene ne ɔya. Òun àdódúmù pẹ́rú lẹ́ kàkíní. Ne die lo kɔma kaka hini. Ùtàwà ìdọ́dọ́dà àlálẹ̀. Ugbɔ akalɔ oye ɛtɛ ka kɔgba ɔma. Ọ̀lẹ́ kàwé fún oyin. Lɛlɛ na lɔ wi kuku nɔ. Ìyá gbìtì gbọ́ wọn àwọn afẹ́. Oge lɔ kpo kpo la lɔ ligi. Torí ìyá kọ̀lá ẹ̀ ń ka wa àbóṣe tí má mọ̀ ọ́n. Igbo náà kẹlẹ akɔ da na lɔ atɛ kutu moto yi dzɔ. Tìmálà tsàkànyà ẹ̀ wa. Nuki wa kanya yi kalɔ. Anọwọ́ kpóhùn. Alɛ na bɔ mlanu. Ìdọ́mọdọ́mọ ìtsàkúdú wọn. Oyabɔ nu o yɛrɛ du la lɔ. Ilé màlá kọ̀lá ŋui. Ɔma ni yɛ kẹlẹ akuna. Àmọ́ ilé wa kí tọ́. Ama eli kukalɔ ko Àbá bɔ. ó mà mẹ́wọ́ ilẹ̀. Akatse nu dzɔ da ma. Màlá nàkànyà gbóhùn. Nuki la kanya ga kunu. Òun àkọ́tà kàrà iruma. Ani tɔkpanya fuwa. Todo màtsàbó Hebrew. Igbe wa tse ku Hebrew. Kùmàbí má efɔlɔdà. Ne bo wa epuke la kɔda. Ne má gbá efɔlɔdà. Bi wa dze epe la kɔda. Àmà onugo kɔtsɛ ɔlɔdà. Wa bɔ wa kɔtse ke la kɔda. Taki mú ɖe ŋɔ la ma. Ɛnu ku piɔ da ki ye kuwa. Ɔgba takutsɛ nyɔ Christ wa. Bɔbɔ ene ho lɔ iku Christ wa. Takutsɛ nyɔ lɛ diɛ ŋue juma mu nɛ. Ane ho lɔ yɔ ma tse le iku akuŋlã. Kaku dzadu de fɔlɔdà ye de no. Akonyata yi ku kɔ la kɔda ogbonu. Utsolɔlɔdà gbo nɛ no. Tolɔkɛ la kɔda ye miɔ tse nu. Christ wa kí dzadu nɛ. Christ wa ko nyɔ tse sa. Ìfukɔlɔ dzadu lɛ tse mɛ. Oluklɔ ko nyatɔ ma ya yɛ. Taku mamu da kpe fɔlɔdà. Ɛne ku piɔ bɔ mi ku kɛ la kɔda. Mɛ dɔkono Christ. Kpɔtu ikotsu Christ. Mama fuki afɔgba. Elo nu ihɔ miɛ. Manu yɔ nana. Ele yi nene. Magbɔbata to ɖum. Emiowe yi gbokunu. Buyɔ. Mɛmli yi. Ubianɛ. Igbi hadzɛ. Abotse kawa. Atse ego elega. Amumakola. Galu akpodzi le. Kumamu dabi te fɔlɔda. Keku tsigbi yi pɛ la kɔda. Butsolɔlɔda. Mɛmlu tsolo kɛ la kɔda. Ohun ɛnɛ kikɔta kada Hebrew ye. Anɔ tsenu tɔkpa ku Hebrua. Ɔdzɔ mudu kwanɛ. Ɔwɔtso kɔ nyandzɛ. Toduki dɔla Christ bi ruma ye dzo. Ebuko dze la ku Christ ŋlɔ afuɛ. Te fɔlɔda kuma gbɔnyo lɛ. Dziƒo kɛ la kɔda ne la bɔ biɔ ma. Kuma ki du Christ bi ruma ye dzo. Keka dzu Christ ŋlɔ afuɛ. Kpefɛ ŋkɔlɔda ka. Mi ƒe kɔda ne la kɔda ka. Kuma do dzado Christ do ayi ne ruma ye dzo. Ke dzonyata nu Christ bi wa ŋlɔ afuɛ. Kpefu tsolo kuma gbɔnyo ye. Mi ƒe ko tsolo ne bi wa ne la bɔ bi wa. Ɛŋ kitsi kɔla edzɔdɔda la wa ye dɛ. Ranu ya ene la ki ye tse kɔgba wa ye bɔ. Todu alu kuma tsutsu lɔlɔda. Igbe ke ne yo tsolo ke la kɔda. Ugbo itsɛbɔ kuma tse funyi Eka ɔdzɔ. kutse bɔ ne ge ya pinu kɔwɛ tso. Ɛgbakɛ mugudu te funyi ɔdzɔ. Ɛtsi na ku bee ge pinu kɔwɛ tso. Eli ɛŋu dzodzodzi kidzɔmɔ. Ayi mɔ dɛ yɛ yɛ inu ba bɔ. Kuma ne tsutsolo. Ne ge bi le yo tsolo. Inutsolo itsɛbɔ dzodzodzi. Olu tsolo ki tse bɔ yɛ yɛ. Initsɛbɔ ɛbɔbɔ. Olu tse bɔ ohile. Mafu tse mɛ. Ele ɔya yɛ. Ikpodzi efunyi ɔdzɔ mɔ. Oyi ŋmɛ yi pinu kɔwɛ tso abɔ. Ama itsɛbɔ ɛbɔbɔ. Ma tse bɔ ohile. Kuma tse ŋɔdzɔ. Ne ge ya lɔwɛ tso. Tsɛŋ kitse adure. Ranu ɛkɔ ya bia. Abɛke abie dze. Ɛkɛ plɛ bi ole. Ye akpodzi efunyi ɔdzɔ. Oyi ŋmɛ yi pinu kɔwɛ tso. Onye ɔdzɔ la de di Jerusalem. Inu kɔwɛ tso ke iku Jerusalem. Onye ɔdzɔ lɛ dze ŋu Jerusalem afɔ. Inukɔ wɔ tsɔ ma tsɛlu Jerusalem gi hɔ. Alùpùpù máa kpodzi ŋefu ní ọjọ́ ní. Ege ne ŋmɛ ikunu ipu inukɔ wɔ tsɔ ma. Máa kpodzi ŋefu Jerusalem du. Ega ŋmɛ inu ipu Jerusalem du. Tsai kuma mu daba. Yi ke ku behe. Ọdọda àkùlẹ. Gi ɛtsɛ kɔ gbama. Takuma kpodzi ìtsɛbɔ ɛgɛ adure yɔmɔ. Ɛni ŋmɛ kitsɛ bɔnu ɛdɛkɛ ɛdɛkɔ ya bia bɔa. Òun tse ɛŋ ìtsɛbɔ kuma tsa n'efu ní ọjọ́ lɛ ɛbɔbɔ máa ká gudzo ọdọda ọmọ. Anu ɔda kitsɛ bɔ ne gbɔ ipu inukɔ wɔ tsɔ ma ohilekunu eye kpɔnyɔga yɔla yi ɛtsɛ bɔ. Ìdàbà ọmọdàbò ŋà ìwádẹ ike. Abɔ lɛ bɛ kɛ ga ki nya ya bɔ mia. Ŋà ìhìɛnɛ dɛ. Ɛga ki lɛ yɛ bɔa. Màá kẹ́hún lẹ́ gudzo ọdọda lálẹ́ tsaka. Eye kpɔdɔ ma pa yi ɛtsɛ ka kɔ gbɔ ma kpɛm. Òun tsɛ la kuma do tsitsɛ bɔ àbí edze abɛkɛ adore lɛ. Anu ɛbɛ ne le yi tsɛ bɔ kɛ kplɛ bi ole kɛ tsɛ bɔ ko ya bia ma. Òun abu kuma dàbí tefu tsolo lɛ. Ana bɔ ne ɔtsi gbi kipuku otulu ma. Ìnalu kabo kuma kómala ye akɔla kí nɛduma ye dzu. Wolɛ gɛ na tsɛ no kpu anyi le ya ge kɛla ko ŋlɔ afuwɛ yi. Ìdàbɛ ne kuma dɔla ma tatɔ la ubɔ itsɛ bɔ. Lɛ bɔdɔ nu age lɛ la ku wa flatɛ la ku bɔ kitsɛ bɔ. Kabo kuma tsutsu lɔlɔ da yi nɛ. Na tsɛ no ge yi otsolo kɛ la kɔ da lɛ. Kìlà dé fún yín ọjọ́. No ke yi pinu kɔ wɛ tso. Kabo Christ. Na tsɛ ku Christ. Màkà kuma tsamɔ nɛ ọjọ́ yi. Nuwa ka ya ke atsɛ kɔ Mala wɛ nu tso bɔ wa. itsɛ bɔ do. Ne ke lu bɔ kitsɛ bɔ do dun. Òun àbó Hebrew yìí. Ana tsɛ ku Hebrew nya. Abu kuma ma kɔtsɛ ọlọjọ tɔ ŋɛŋɛnɛ ní. Abɔ ne ke klɔ tsɛ ke la kɔ wɛ tso gɔli ŋɛnɛ ma. Ọlọ kuma ka tso tso tsi o. Ke ɛla ne ka nye ɔkpɔkpɔ yi. Mala ke hu Jesu. Wa ke mi kpodzi le. Ubɔ itsɛ bɔ ekɔwɔ onɛ ne dɛ. Ubɔ kitsɛ bɔ na bɔ kɔtsɛ gua eke yɔ. Ɛŋ itsɛ bɔ kuma tse ojú bɔ itsɛ bɔ lɛ dɛ. Ɔda kitsɛ bɔ ne ya ikpɛ ku bɔ kitsɛ bɔ ma eke Malẹ yɔ. adzɔ mɛ ma xɔla ka ŋɔdzɔ xɔla ka lefa doa takpa mɛ. Ega ba ye le la kalɔ wɛ tso ke le la kabi pa do wa ke kɔe ye. Abu ke lɛ la tɛtɛ tie kimu mɔ la ye. Abɔ ma wɛ nu ke tɛtɛ ju ayi ya. Dze edabi tefi efura igbele igbiti dabe egura ititɔ lom. Tsɛlu tsibi Bɛ kí daba lɛ. bɔ ne tsɛ wolɔnɔ bɛ ko bɔgɛ pɛpɛ anu. O ŋɔ la lɛ dze yi ka gbɔn ma. Anɛ la ma takpla itakpla pɛ la ma. O ŋa fɔ dzɔ dɛ nɛ ekwan. Anu kɔ wɛ tso dzɔ tsa nyanjɛ. Tolu ki fɔ la kɔma. Oyibo ke le la ŋua. Kuma fɔ kɔ tsɛ nɛ. Tsɛ ke lo kɔ tsɛ lɛ. Lugbo ibɔ tsɛ bɔ ye utsu lɔlɔ da. Bɛ ka ko bɔ ki tsɛ bɔ ɛko tulo ke la kɔ da. Gbɔdɔ da ala ye utsu lɔlɔ da. Mɛm le ye tsɛ kɔ gba ɛko tulo ke la Kí kɔ dun da. ama kakini. Kodze ma fulu akaka hini. Tubɔ itsɛ bɔ lɛ. Ko bɔ ki tsɛ bɔ ma. Tɔdɔ da ala lɛ. Ye tsɛ kɔ gba ma. Ɔtsaka ŋutsu dzidzi. Christ dɛ. Ɛplɛ pa ko no odzidzi kɛ odzidzi ku Christ ya bɔa. Onugbɛ ŋu lɛ kpakpa. Igbɛ bɛ tsɛ kɔ dɔ ma kpakpa. Yagbo nɛ ye. No ye miɔ tsɛa. Tsi Christ. Wo Christ. Take ɔlɔda lɛ tso dzidzi ŋu. Ɛnɛ ke la kɔ dɔ ma wo dzidzi kunu. Tsi foto ŋu hoho. Foto kunu antsa. Ifoto ne ke tsolo ka kpo nɛ. Foto kɔka mɛm nɔ tsɛ gã. Ifoto ne ke dzaɖo nɛ. Foto nyɔ tsɛ ta gã. Ama onugbɛ nɛ ki ɖevi foto lɛ. Ma igbɛ bɛ tsɛ kɔ tsɛ no ipu Ohun ti fotoa. foto le yi. Anu fi fotoa. Ɛŋ ke aɖo tɛ ŋu yi dɛ. Ranɔ dzi ta lo wa yɛ bɔa. Gake ne ku wobɔ itsɛ bɔ tsi foto ŋu yi. Kakɔ tsɛ nu bɔ ki tsɛ bɔ wi foto kunua. Ohun ti foto le yi. Anu fi fotoa. Ɔla ka we fún ŋu yi dɛ. Ɛlɛna lɔ wi kunu ayɛ bɔa. Dagba ki tsɔ la ma dzo. Ɛma ko tso kɔɛ la ka dzo. Abu ka ke afɔ ŋuɖu ŋu wa. Abɔ no ni xɔ kɔɛ la yɛ la lɔ. Tsakada lɛ de fɔ wa. Ɔkpa ke ipu ka bɔ ka lɔ. Itsuto ɖo wa. Owó ibu ka lɔ. Ala nɛnyɔ kpe fún. Ɛlɔ ke lolo yi mi kunu. Oŋɔ la otawa ɔdɔ da ala lɛ. Anɛ la ko bɔ ka lɔ yɛ tsɛ kɔ gbɔ ma. Etsa nɛ kɔ ma ɛkɛ gua. O gbɔ ŋmɔ yi gbo. Eye wodze ɛkɛ gbɛ ta lɛ. Ɛku ibri kpe igbɛ ta ma. Atɔ ma ɛkɛ gbɛ lɛ. Tatɔ yi gbɛ nɛ. Nedzo kake anyɔ ka fɔkra tu ŋutse ta. Yi ko lɔ yi ka lɔ lɔ kra tukunu ya yɛ. Hebrew dze ɛkɛ gbɛ ta. Ibri kpe igbɛ ta. Ɔma ɛkɛ gua. Ɔ yi gbo. Tonu ŋa ka ye. Gɛmla lɔ lɔ ka. Tɛ gbɛ lɛ. Yi gbɛ nɛ. Ɔma ɛkɛ gua tsa nɛ kake ni. Ɔ yi gbo gbɔ kaka yi ni. Awatse nu bɔ itsɛ bɔ. Alɔ nu bɔ kitsɛ bɔ. Eka boku ma tse ɛŋu ebu emu lɛ. Ɛ na tsɛ no yɔ da ka da okuɔ ma. Manɔ da kuma dze kpe fún. Elɔ da nege lé ŋui kukunu. Tsɛn kuma ne ti rɔ la kaka va yi. Dana jaha kwela na lɔka nana. Abo kuma ko ne ɔlɔda yi. Ache no wa che la kɔda. Kakɔ ɔlɔda ɔdzɔ do wa yi. Kakutsu dze la kɔda wa. Awa kadze fu utsu lɔ ɔlɔda yi anubɔ yi tsɛ bɔ ame abo Christ mɛnɛn. Alɔnu ache ke la kɔda alɔ lubɔ kitse bɔ ana che ku Christ alɛn. Oŋɛnɛ Christ yi. Ana che ku Christ ya. Kɔdzɔ dɔla yi ŋu ki kanɛ ɖe dzu yi. Nɔbɔ tso dze la nya lɔ ko ka. Ekaba lɛ no. Akɔkɔ ma no. Anubɔ yi tsɛ bɔ. Alɔ lubɔ kitse bɔ. Bubɔ yi tsɛ bɔ ye wa tɔgba ŋue ɔlɔ utsu lɔ ɔlɔda mɛ lɛ. Lubɔ kitse bɔ kalɔ tɔ bo lotsulo ke la kɔda kama. Ɔla kitsa ne kpo ŋɔ ma ke gua lɛ dɛ. Ɔla no gbɔ ma mlanu ikukɔ igbɔ ma ya bɔ. Takɔ ma ke gua ka. Anɔ igbole. Tsani kɔla lɛ ne ɖe dzu nyɔgba. Ako kɛlɛ ma ŋlɔ afi gɔbu. Kakini. Kakayini. Toɖo ma ko kɔɛ la. Igbune ikpoku kɛbɛ. Ekakpodzi amatama kebie ŋu wa. Ɛnu trɛ ka botsi kpo ikunu wa. Evuŋake afɔ utu da dure lɛ. Kpowi kpo kɛga noge ɔhi gboko ya bia ma. Maka gbodzo ɔdɔ da ala lɛ. Ee kpoga pɔ yi ɛtsɛ ka kɔ gba ma. Abalɛ de otsotsi. Ɔgɔma no le kɔkɔ ya. Ame tsutsolo lɛ dɛ. Ba ye ka ma yóò tu la lɛ ya. Oŋɔma egbe dzi kakini. Nɔ igbe pa kayini. Ama le fe ki dɛ. Ama bi pukɛ no yɔnya. Jesus onugo. Jesus abɔhi. Tso kɔɛ la gɛ no. O kukɛ bɛ kɛ. Eme tso kɔɛ la. Ɛka o kukɛ bɛ. Ome ko gbodzo ɔdɔ da ye. Ɔna ekpoyɔga pa Ama eyi ɛtsɛ. ewa ye. Ama eka lɔa. Tsi Christ onugo. O Christ abɔhi nu. Ifuale ɔdɔ da ala lɛ. O lɔnɔ ma eyi ɛtsɛ kɔ gba ma. To dɛ Oyibukɔ di. Todu ki tse kamo ne ki fɔ. Oyibukɔ ya ka tsɛ ma ko xɔ. Le fɛ ŋu. Bipukɔ di. Le fɛ bie ŋu. Bipukɔ ye. Eme tso kɔɛ la. Ɛka o kukɛ bɛ. Ewa tso ne ki dedu. Ɛka lɔwɔ tsɛ nu ye. O ne ki fɛ. Ɔtsɛ nu le ŋma. Otso do wa Jesus Nuwo Christ. nu ka lɔ Jesus Christ. Ɔma la ye ɔdzɔ lɛ. Ɔya la ɛkɔ wɛ tsɔ ma. Kpake gbotu le. Nbɛ nya ke fie. Tubɔ itse bɔ. Tubɔ kitsɛ bɔ. Tɛla kuma agudzo. Wɛfɛ ne pa yi. Ewa tso mɛmɛ lɛ ŋu yi. Ɛka lɔ enene kunua. Ɛwɔ ke adu ŋama yi dɛ. Ɔdɔ náà dè ma kulu aya bɔ wa. Omɔ ma ke gbɛta. Anɔ yɔ mi gbɛta. Mɛdzɔmɔ. Aba bɔ. Òun abalɛ. Anɔgɔma. Akina dufu nyugbo òun. Edzɔdɔ da ala yi. Alɔ ko be bɛ tse gega kunu eye tse kɔgba ma kɔgbanya. Kanɛ ina kuma bo. Kalɔ biɛtsa netsɔ. Abo Hebrew. Atse ku Hebrew. Kumadza gba ma yi be yi. Ne ɔge mi wɔ hili poa. Matsabo Christ. Wɔ atse ku Christ. Òun ya dɔ la bi ruma yi dzo yi. Nɔ dze la ŋlɔ afɔ ye ya. Abu ke wa abo Christ nyɔtu le yi. Abɔ ne kalɔ atse ku Christ lɔ ye Ìyàtí fia. Christ liwa ɔdɔ da ala lɛ yi. Nuke o Christ mɔnɔ ye tse kɔgba ma. Alukabo nɛ rɔ ubi nyɔdɔ da ala lɛ. Eke na tse ku tsɔ ku ge ye tse kɔgba ma. Kumadza gi go kiteju le lɛ. Ne ɔge mɛ bɛ ne fie yɔ ma. Abu kuma amudu kaba mo lɛ. Abɔ ne kɔ kpa ba bɔtsi. Ɛŋu ma tse. Ɔne ya. Amu afigo lɛ go. Abɔ ne le bɛ ma ma. Madzɔ dɔ da ala lɛ no. Ebe ɛtsɛ kɔgba ma no. Ɛnɛnɛ mu da bi tu bi tu nyi ŋu. Ɔyɔ yɛ ku tsigbi gɔlunu. Ama ye wa. Ama ye kalɔ. Kɔma la lɛ tsutodu wa ye. Nɔ ye kala ma oyi bu kalɔa. Ɔmɔ ŋa dzɔ kpoŋ. Abɔ na lɔ eba mɛ mlanua. Kama na nyi na kuma bu lɛ kpoŋ. Kalɔ ba na tɛ tsa ne tsɔ ma mɛ O mla. ma bɔ yi na ye. Ane tsɔ ɛtsa. Awa ni na lɛ du ye. Alɔ lɛ tsa ma do wa. Abe kuma nyɔmɔ wowo ye. Atsɛ nu gabɔ tsitsa. Matsama digo. Wa wa tu mɛ bɛ kɛ ka Ma yi gogo kpa ma mu da bi tu nyi bɛɛ Ɛtsi nɔ da dzi. eko tsi kɔɛ ye ku tsigbi gɔlɛ mɛ mlɔ tu nyi Ma la. gbe na du no. Emi ɛtsa do. Ama awa ka ne ye. Ama alɔ nu lɛa. Kalame ogbolo kitse mu wa ye. Alɔ kedzo kpɔtsi no wɛ la lɔa. Anyɔmɔ Alɔ gabɔ. kadzɔmɔ kpoŋ. Kalɔ ba bɔ mɛ mlanu. Kama na nyi na kuma bu lɛ kpoŋ. Ekalɔ ba na tɛ tsa ne tsɔ ma mɛ mlanu. Inabo gidzo wa. Wola nya kpɔ tse kalɔ. Kuma tse ŋu ke adziwe ɔla yi ŋu wa. Eyɔ da nu eyɔ tsa bɔ kɛ la nya la lɔ. Kagbe na ba le ŋu. Na lɔ pɔ kakunu. Itse nene Christ ka. Kolɔ tse ku Christ eye. Itse kaki fudu fɛ no. Wɛ ko le fie hɛ no. Itse ŋu du bie ne no. Woyɔ da du bɔ bi no. Ama udoli hoho. Ama To wo lɔlɔdzɔ. ko antsa ibi kɛ la kotso. O ma fu mu. Ane lɔ ku. Ma fu dzitolu. Elɔ gbo tɛ nɔ. Abo Christ ebobo jokota. Ateku Christ ohile bẹ Owe họ. gbakuma dojiwa. Ane ko ne pie ŋmẹ Màlẹ́ wa. akẹrẹ bọ́ máa yé ma. Ebe ga ikpo dọ inu wa. Ẹ̀wọ̀n ìṣègẹ̀. Ọdún ó yà gẹ. Ifo dúdú nù. Ọ ẹfẹ dunu. Òtòdó lọ́jọ́. Egbela kotu. Òtòdó lọ́jọ́. Egbela kotu. Ìjà máa ma jì O nù. wa ne gbɔ no. Ẹnẹ ekù máa dòlí ń lẹ́ máa jì tó lù yìí. Ọtọ ẹni ọgbọ ọma ne gbɔ Àmà tẹ na. ẹnẹ nẹ má dùn dùn tánẹ̀. Ama ọyọ yẹ kú yókù ne Ìyàlẹ́ tẹ. akó ògùn èfò lù. Kẹ ga ya jẹ pẹ nọ. Kí wó lù pẹ́ nẹ kì máa jì tẹ́fò lù yìí. Kó jẹ nọ mẹm lọ tẹ ne gbɔ ti pẹ nọ a. Máne kejì ọ̀la máa ń tsọkọ ní màmá fọlá má jì. Wa gbi wa gá mẹ geli wa gbo. Àmà ekù máa ní kétsé Ama ẹni ya ga máa wó lù. wa ọjẹ nọ. Ẹ̀wùn tse mẹ́gẹ̀. Ọdí ẹ ká gẹ. Ẹ̀dọ̀kì kónó ń àkónó yìí. Ọtún ló kpó tsa na lọ kpó tse do anẹ. Bàkú dúkẹ̀ bùnú lẹ́ tsu dúwa dú. Ẹfẹ na fa lọ ọmọ mẹ ká lọ dún. Ẹgọ́ yẹn kò má ka yìí dẹ̀. Ẹgọ kọda ní ọkà yẹn Ina yi. Ẹtsanya. Christ ma bú tó dúwa Christ yìí. ne tsɔ egbu ká lọ a. Abuka mú gba Abọ na lọ lu Christ ìlàwọ̀ ẹ̀jú. Lókè dza lu. Alamaka kí tsu tó dúwa. Alɔkedze kókè egbu ká lọ. Bàkà nyá mana ní ìnà ń lẹ. Mbalɔnyɔga bana tɛ ɛtsakunu Ìnà bana nu. tsina wa. Ɛtsakunu ɛtsaka lɔ. Ùŋà ŋɔ dɔ da lɛ tsu ŋa wa dɛ. Ɛgakunu yɛ tsɔ ma ɛga ká lɔ ya bɔ a. Bàkà mana nyukpo. Mbalɔ ye bana tɔ mɛmla nu. Ọmọ akónú àjọ lẹ. Ɔyɔ mɛ bana lɔ ba. Ẹgbẹ́ta. Gbɛtɔ. Takẹgbẹ́ lẹ. Ɛnɔ mi gbɛtɛ. Kàkíní Kàkà hini. todo anewo kí akpɔkpɛ èmi. Oyigbo alɔ elɔ lɛnu igbodzi amu. Kàké wòye kà nẹ. Mbɔ lɛ na lɔ lɛ. Òtse kí atse kí wa. Anuwɛ nɔ ɔya kú wa. Elé ŋà afédzo yi. Ɔma na lɔ dɔka. Ɛkɔma na lɔ tse ya. Òta wa. Ubɔ aka lɔ. Dedɔdɔ da la. Oye yɛ tse kɔgba. Ɔlà kàwé fún wi dɛ. Ɛla na lɔ we kuku na yɔ. Ohun tsane ɔlà lɛ kàkíní. Anu gbɔ kɛ la mɛ kàkà hini. Kɔtse wa ke o. Kɔtse ka lɔ mɛnɛ. Efa la ye òtsolo amadzu. Ipu ka ɔgba ɛnu ɛkò tsulo ka odu. Alumédzi òdzidzi ɛŋu. Ahɛ Ìjọba yìí. pako dzidzi kɔda no yɛ no yɛ bɔa no bɛ bɔa. Òun tsubɔ ìtsɛ bɔ ɖo kìdzɔmɔ yi. Anu bɔ kitsɛ bɔ du no bɛ bɔa. Òdzidzi ɛŋu dɛ. Odzidzi kɔda yɛ bɔa kɛ kikoto kɔda yɛ bɔa. Efo dzidzi lɛ. Ipu ko dzidzi ɔma. Wobɔ ìtsɛ bɔ kadɔmɔ dago. Ubɔ kitsɛ boye hai. Òun amakuma arɔ. Anatsɛ wanoge gbɔ. Dɔka ke lɛ tsu tsubɔ ìtsɛ bɔ ye ògbolo yi. Xɔ kɔma ubɔ kitsɛ bɔ la ma. Todo ma mɔ mu nɛ te lɛ le. Oyigbo ne dzɔ ha fiɔma. Elɛ kuma ma yi. Ɔma ne dzia. Elɛ ma dɔka ko gbolo yi. Ɔma ne xɔ kɔla ma. Mama kako foto vovo ɖe yi. Edze ki foto antsɔ yɛ Mama bɔa. kako dziwe ɔla ɖe yi. Edze kotsa bɔ kɛ la ya bɔa. Aa igbele Iko ne tsɛ. Ìkpɔkpɛ kpɔkpɛ mɛ o. Gbodzi gbodzi yɛ. Òdzìbó kuma kodzɔ dɔ da ìdzane wa yi mi mɛ o nɛ kuma dadzɔ abo kobia dabo nɛ. Odzibo ne Lé kàkí yaba o ba ya badze ka lɔ tse bɛ Ŋgbɔ. atse ne yi kpoto kua le bɛ kɔ tsea. Ŋgbɔ abo kuma ta vɛ kpe tsaka. Ɛka tse nu yi dzuwe la mɛmu trɔza. Iko igbele eya ŋa. Iko ne tsi oge ŋa. Takɛ li. Bɔbɔe kama. Baki atsu nyi adza lile kinɔ kɔnyɔnyɔ. Mboge poli hinɛ hinolidze nɛnɛ. Unyi adza itse ifa adza unyi adza. Ɔlɛ koli hinɛhi. Noke lidze nɛnɛhi. Oma dudago. Anege dzɔ ha ya. Efunyi lɛ. Ipuki nuɔma. To alukuma tse igbele lɛ. Ɛgɛ nege yɛ iko ne tsɔma. Egba kɛ nyi nitsa egba lɛ takɛ mɛ kaka yi. Iko na to nitse ikɔ ma ɛna dze dana lɔ Tɔ. ka. Unyi kuma kɔyi. Ɔlɛ negua. Dagba kitsɔ ka itsɛtsubi. Tɛma ko ɔlɛ nɔ odogun. Ohun una kuma una electric kuma kodzɔ mɔ tse kɔlɔ. Anɔ la. Ma tsi blue ni atsi green. Electric ne ko ba ba wɛ no lu kɔlɔ o blue o ke green. Ohun afẹdukẹdu ìtsutọ. Anu wedo duma na jia oevu. Ẹ̀ma ni be kẹwa go ọdọda ta kẹwé jevun. Adana lo hili pukaga mo ye che bobe ka ti. Ẹ̀ka kí ìfẹ́gbẹ̀hùn. Ake owe ya ma gbe. Ẹ lamẹ́. Aila e. Ẹ màá tsẹ́ jẹ fẹ́ mú ẹ. E ko che ti Ẹ lè onyi kẹmúdu ugbo ga nẹ olùmọ. Ẹ kùlà yìí dẹ́ ilẹ̀. Agole na ko bi e ga ko mebe kole na ko na la oyo ne. Ebunyi ajá ege lẹ o máa kó òjìbó jọ. Ipinu ogo ma ne ge kpojibo aba. Ohun àbó àwa kà á kọ́wé mi. Ana lo no ngba bo ke amo a. Ẹ lè akẹ́ akẹ́rẹ́ bọ́ àtsigili. Àwa na ga ipodo. Ẹ má mi ní tẹ ká good afternoon sir. Ada ga ja. Ìlàsì òjìbó. Oke òjìbó. Dákẹ́ dọ́kọ̀ nẹ̀. E na hokoche. Ẹ àtú òhìgẹ́. Oke ga to hin. Tí a ẹ̀ gbogbo ẹ òjìbó mu wá dẹ̀ kọ́dọ̀. Àmọ́ gbogbo ka do e òjìbó nu tún ma ne lodo. Abúbọ̀ ìtsẹ́bọ̀ pẹ̀mú tsolo amadu lẹ dé edzo amadu dẹ. Abúbọ̀ kí tsẹ́bọ̀ mẹ́mọ̀dá kó tsolo ká ju ọmọ lẹ̀ pé ká tsẹ̀ kújú wa. Má mọ̀ kí fòtó ẹ̀hún. Edze kàkì fòtó kó dé ŋu. Má dọ́ kàkó nubu ẹ̀hún dẹ. Ehɔ kí gbɛbɛ tsẹ̀ kó dé ya bọ̀. Tó lẹ ìwùmá edzo nyɔnyɔ. Egbɔgɔ ma ojú yin lɔlɔ. Ẹ̀hún kàtá ya tse kí du nẹ. Ngbokitsa ne ọ̀la tó du kí dọ̀la biruwa edzo lẹ dẹ. Ẹ̀ka ne gbɔ ẹ̀ la ibo kó dze la ŋu afa lo ya ya bọ̀ a. Mɛdọ́ ma wa. Ayɛ bọ̀ yɛ wa. Òun atsa nẹ kpɔ kakini. Anu gbɔ kpɔ kaka yin ni. Efa la ye utsolo amadu. Ipo kɔ gba ɛkó tsolo ká ojú. Alumeji odzidzi ɛhun kidzɔmɔ yi. Ahɛ pa kó dzidzi kɔ danu yɛ bɔ a. Wobɔ tsɛbɔ kadago. Wobɔ kitsɛ bo yi ha yi. Òun amakuma rɔ yi. Anu wa nu ge gbɔ wa. Madɔ kake lɛ tsubɔ tsɛbɔ ye gbolo yi. Ehɔ kɔ ma wobɔ kitsɛ bɔ la ma. Edzo ye ma. Ipe yɛ ku wa. Abo Christ nu bɔ tsɛbɔ dun. Atsɛku Christ nu bɔ kitsɛ bɔ Amala ne gbolo. Wa kele nu ɔla. Kɔdzɔ ka ŋu ma kuma tse. Nɔwɔtsu kalu wa ku wa kɔ Amala ya. tse alu kɔdzɔ ka. Wa ke lɔ yɛ gɛ nɔwɔtsu. Edu Moses onugo. Ipe ku Moses abɔ. Kí Moses mudu tɛ ŋɔdzɔ. Moses kɔta lotso. Ama abo Christ ma ne ŋɛgɛ ne ma nu bɔ tsɛbɔ dun. Christ ye lɔda gɔ ma ŋe lɔda kitsɛ bɔ dun. Tɔ inabo kuma ne ke kaŋu tsɛ udzedu abodo ŋdu ɛbɔbɔ ŋini. O la tsɛ nu ke ka ligu kodzilo egu ko ndo yi le tsɛ kodzilo yi ka. Mɛnɛ yi. Alɛ nya. Mɛnɛ yi. Alɛ nya. Mɛnɛ yi. Alɛ nya. Ane abɛ kanɛ. Alɔlɛ ke ka lɔ lɛ. Alɛ mana. Alɔlɛ go. Eli mama li ni. O ma ne mɔ ma. Odzi ŋu mama ma ni. Ɛ ikunu ne dze ma. Eke awɔ etse kakini. Ɛnu ifɔ nu iku yɛ Awɔ kɔkɔ yi ni. anu ɛbɔbɔ amodzi ŋu. Bɔ ɛkɔ wɛ tso. Tse kamɔ ma ye vodza le ne yi. Wɛ na yi nɛ kipu kitso lɛa. Itse kuma ne ŋa ne le tsɔ na ŋu. O wɛ ne bɛ da ka dze kɛtsi nya yɔ na kunu. Eye kamɔ ma ye Christ ne tsi bo tse bo ye ɔdzɔ onugo. Ɛ na yi nɛ pupu Christ lɛ wubɔ kitsɛ bɔ ɛkɔ wɛ tso abɔ yi. Ìlàtse vodza le. Nuke wɛ kipu kitso. Abo Christ. Atsɛku Christ. Ama kenehi. Wa fo funu. La nukpe vubɔ tse bo ye lɛ. Wa ke lu kpɛ pupu bɔ kitsɛ bɔ ma. Òun Christ ɔdɔ da la lɛ. Anu Christ yɛ tsɛ kɔ gbɔ ma. Òun tse wubɔ itsɛ bɔ wa yɛ. Anu bɔ kitsɛ bɔ ka lɔa. Òun kìtsu bɛ tsɛ bɔ wa lɛ. Anu no bɔ kitsɛ bɔ ka lɔ ma. Òun lɛ ŋɔtsi tsɛ bɔ wa ye. Anu ama ka yi tsɛ bɔ ka lɔ du wa. Aguna kasa. Abunga kalea. Netu kaki idɔ ma na ɛrɛ dza kaka ye. Ntse ko yɔ ge ŋlɔ afe yɛ ge na lɛ yɔ ge Òun ka. tsu bɔ itsɛ bɔ ye. Anu bɔ kitsɛ bɔ. Òun tsɛ mu itsɛ bɔ ye. Anu wɔ da kitsɛ bɔ. Òun lɛ latsa gbodzi atama ke atsi tsɛ bɔ lɛ ye. Anu ama ke otrɛ ka bo tsu no Òun lɛ yi tsɛ bɔ kate. ma. Anu ama fofunu. Òun piti lɛ. Anu ama pia. La ŋɔtsu ŋa ye fɔ ye fɔ. Kawɛ ga xɔ eko xɔ. Òun ɛnɛ ke ma le vi Christ nu. Anu tsɛ no bi pupu Christ nu. Ye ali odi ma ye lɛ. Oga moji ma ekɔ ma ŋu. Òun ama dzu. Ana oju. Madza ko ne ɔlɔda. Mɛ ŋu atsɛ la kɔ da. Mali. Emɔ. Mali odi ma ŋu. Emoji ma ma ŋu. Si mɛ anu bɔ itsɛ bɔ. Akilu bɔ kitsɛ bɔ. Òun afi afɔ nɛnɛ adobi rabo Christ lɛ dzu. Anu ne xɔ biɔ tse oge dzɔ ŋlɔ afa tse ku Christ Kɛnɛ ɔmɛ yi. kaka nu bɔ itsɛ bɔ lɛ ugbodu tso yi. Kakɔ tse no kalɔ lu bɔ kitsɛ bɔ ŋɔ ma ogudu ayɔ wa. Wobɔ itsɛ bɔ eku ma do ba lɛ. Wo bɔ kitsɛ bɔ ne bi gbɔdɔ ma. Ɛwò ma nɛ tsi. Ɔne bi le ya. Ima tso li. Lanu ɔtsi. Baki tso dza ma lia. Mboki ọjamalia. K'ebi je kpa. Memloji nọwa. Ama ewa. Ama ekalọ. Ti Christ onubo. Christ abọyinu. Ẹŋi tsɛ bɔ ha. Ọdaki tsɛbɔ bɛ. Christ lɛ kpɔ. Christ ọma kpɔ. Agbodza tama ke atsi tsɛ bɔ ha. Christ abo tsi no tsɛbɔ Ti bɛ. Christ lɛ kpɔ. O Christ ọma kpɔ. Ŋa ke afɔ va. Ẹga no xɔ bɛ. Òun ti Christ lɛ. O anu Christ ọma. Awo òun gbɛ. Awo okunu gbɛ. Kaka bó ti bɔ tsɛ bɔ ye ma ɖe ke mɛ ɖe wa. Mba bubɔ ki tsɛbɔ ku alɛ no ke gbo ba lɛ kalɔ gɛ. Òun ya kane ɖo ɖe dzi gba kakini. No ka ŋlɔ afi kaka hini. Egba kama tama ye gbele. Ekona abo tsi ke kona tsɛ. Ano kɔe la itsɛ bɔ ye aɖu ɖe. Ge bioku kɛ bɛ ki tsɛbɔ ɛko ya bia. Tugbo ke fɛ ɔdɔda la Israel lɛ. Gɛgano le ŋma eye tsɛ kɔ gba Israel lɔma. Eki be ma le gbɔdu o ka dɛ o. Ɛnu le puku agɔ ta eye Eye bɔ. ma lɛ. Ɛku ɔma. Okɔe la ma da loyi. Oku kɛ bɛ ne biɔ genyɔa. Abi tsa ma tsaka no kɔe la loyi. Abɔ ne tso ku bioku kɛ bɛ yɔ genyɔa. Mani be du efu. Elo ili pu du ipu. Kaku dziwe Christ o kɔe la lɛ tse nu. Ako tsɔ abɔ ku Christ ne oku kɛ bɛ ma wɛ Ile ma anɛ. kani ɛŋu itsɛ bɔ lɛ. O ili puku akɔda ki tsɛ bɔ ma. Ma kɔŋɔ n'o dzi. Ekpa bɔtsɔ yi. Kitsu dziwe kake la lɛ ma ɖu ɖe ma ko mɛ. Nowo tsɔ abɔ kɛ bɛ ma ko ya bia ko Ame ɛku kuma a. ma ɖu ɖe ma ko n'o dzi la lɛ mɛ. Kake ko ya bia ko ɛku tsɛ yi kɛ bɛ ma yi. Etsɛ ŋkuma mo kɔe la ɖe dugu dzo. Dake ko ku kɛ bɛ ma Baka kɔ ɖu ɖe ma la. dzo lɛ. Mbɔ ya bia ko adze yibɔ. Dzɛŋɛ la lɛ wù ma ye dzo yi. Tsɛ lɛ bɛ ma ju ye ya. Kaki ma ɖu ɖe ma ko mɛ. Ako ko ya bia ko ɛku Ma a. ma kake ni. Edze kaka hini. Ela lɛ ne ke ka ɖu ɖe no. Ɛbɛ ɔma okpo ya bia gan lɛ edzɔ. Otsɔ abɔ kɛ la no wɛ. Ɛŋu itsu dziwe ŋu. Ɔdi no otsɔ abɔ Itsu kunu. dziwe Christ O otsɔ abɔ ku Christ abɔ yinu. Kitsɔ ma la ye ɔdzɔ. Nuwɔ ya la kɔ wɔ tso. Ya ko aɖu ɖe ame Nu lɛ. ikpo ya bia katsɛ kɛtsɛ ɔma. Òun òkú ɛ la tse yi. Ano ku kɛ bɛ awɛ. Dzɛŋ òun onugbo. Tsɛ la nu abɔ yinu. Koko ɛ la tsu dziwe ŋu yi. Nuku kɛ bɛ ke otsɔ abɔ Ela le kuna. tɔ ɔdɔda la lɛ. Kele yɛ ge yɛ tsɛ ka gbɔ ɔma. Imadu wa ko evaŋɔ la aɖu ɖe wa ko evaŋɔ la Kele ya bia ŋutɔ kalɔ ko yi pɔku ye kunu gɛ kɔ tsɛ ma. Taki fu kpodzi. Ɛnu lɔ ŋmɛ yi. Ìwúkú dzo ɖe nyɔ. O lɔ pa bonu. Oyin kakini. Paul abonu anu kaka hini. Ikpodzi mɛ. O yi ŋmɛ yɛ. Itakpa mɛ. O kɔɛ yɛ. Bàkẹ́ ń òkú ẹ̀ la tse gɛ. O mbɔ di n'oku kɛ bɛ ke wɛ gɛ. Ìkàkini. O kaka hini. Ìgbàkàwá táma ye gbélé lɛ. Ikona o botsi ke kona ntsi ɔma. N'òkú ẹ̀ la ìtsɛ bɔ ye aɖu ɖe. Bi oku kitsɛ bɔ oku kɛ bɛ kitsɛ bɔ ko ya bia. Túbò kìfẹ́ ɔdɔda la Israel lɛ. Gɛgano le ŋma eye ɛtsɛ kɔ gba. Mani be du efu. Ki Israel ɔma. Elo ili pu du ipu. Kàkú dziwe alo ki Christ adaɖu ɖe ma elile lɛ nyɔdɔda àkù Jerusalem. Kàkɛ gɛnu Christ ge dzo ya bia ku wa nɛnɛ yɔ ma ge ɛtsɛ kɔ gba ku Jerusalem. Kìlí ọ̀bàtà. Ko mowe. Kìlí ọ̀bàtà kìlẹ̀ kú. Ko no mowe n'oge ku. Mama kàkú dziwe òun màdá tse lẹ́yìn. Edze akotsa ikunu ne yɔ ge ya ɛbɔ aŋu. Mani be le gbɛ la lɛ du gɛ. Elo ili pu gbɛbɛ ɔma ta gɛ. Ama abuku tse nyɔ le wa. Ama abɔ na ewolɔ yi ga. Òbi kókó kódadí kpanɛ Christ ye. Ibi ki ku mɛmnu hi ŋma dze ku Christ ya. Kake òkú ẹ̀ la lɛ ŋu do vovo. Ɛnɛ ko ku kɛbɛ ɔma ku piantsa. Òun akedzi ronugo ẹ̀ ŋu. Ana lɔ ekpe kpigbɛ bɛ tsɛ kɔ da. Òkú ẹ̀ la tso dzidzi ŋu lɛ. N'oku kɛbɛ wò dzidzi ku nɔ ma. Ɛŋu kakɔta kada ye ado nɛ ɖuma ye dzo. Efukpa yɔ afɔ afɔ lɛ dɛ. Ɔɖanɔ tso tɔkpɔnya yɔ gedze ŋlɔ afɔ yi pafu ko noge hɔ ayɛ bɔa. Òun àti ayé ŋa dìbò tó ń tẹ́ wọn efukɔ la ŋu ye kakini. Nada ki yɔ gedze foto ɔma ta la lɔ kpɔ kɛ la kunu kaka hini. Ɔwɔ wo nɛ. Ɛwà katsɛ. Tó ń du òbí. Tó ń du igbihi. Nyuŋa kokoro dzi. Gɛgɛ ka koklo kikpɛ yi. Manya kedzuru. Enyɔ ga kpe ikpɔ. Ɔmɔ. Eya kpe ikpɔ abɔ. Ɔwɔ amu nɛ rɔ òbí. Ɛwà katsɛ tɔ igbihi. Abɔsa kada lɔjɔ kalɛ dɛ. Abɔkpa kɛ la kɔwɛ tso kalɛ ayabɔ Ɛ anɛ. ma rɔ òbí atse. Ɔdi ne tɔ igbihi nyɔ ga ya. Tse nya ma na nyɔ bata ŋu no. Owo nyɔ ga ba na towe kunu. Manya gigo. Ega tsoke. Ìmúdẹ́ŋi ìgò ŋu ma. Oku kpɛda ko ke otse lo wa. O ma rɔ òbí. Ane tɔ igbihi. Manya kedzuru ŋu. Ega kpe ikpɔ abɔ. Ọlọ́jọ́ la ka ló ke ìwọ̀dẹ́ŋu ma efe dɔ ma. Ɛla ko tso ke ka ɛgɛ nɔnɔ lɛ lo wa ɛpɔtuku wa. Kakuma dɔ fiɛ dɔ ma. Kakɔ la bɔ fiɛ tuku wa. Utodigbo kuma bolɛ. Oyigbo kẹbẹ ní mama. Takpamɛ. Ó kọ yẹ. Ama fe lɛ tse. Abọ ní lọma ya. Inengo mune kuma tse gɛ no. Ụlọdọ ha ní ya gẹ. Mamudabi. Ɔtɛ. Ekuchigbe igwọta. O ka te kɔli ɔmɔ. Anu ofofu no playa bọ. Mamudabi bɔtɛ. Ekuchigbe igwọta. Abo kuma adabi te wo ma. Abọ ní ọchigbe igọlụwa. Kì á tse kí muda la tse. Nọ ya kuku pịa la tse. Ohun tí wo dɛ. Anu imi abọ wa. Ohun tí Jerusalem. Anu Jerusalem. Kó do ka ŋma kàkiri. Nondu kalu akaka hini. O Jerusalem. O Jerusalem. Wɛkɛ kpama katsɛ. Awọnu ŋma katsɛ. Gbogbo nyɛ bɔ. Gbogbo kekonya. Òun na tse. Anu nga ya. Kumɛ ko dze fia mi. Kunɔ kpo bi puka dakun. Alukoro adiwɛ atse kpa mo bene ŋu lɛ. Ɛgɛ nɛnɛ kubuge ya mɛmla ikpɔlunu nɛtsɛnɛtsɛa. Mɛ la kɔ. Akita. Ma ta la tse mɛ lɛ nɔ ŋu mɛmɛ. Ema la tse ka ma ta la yɛ. Jerusalem. Tsɛlu Jerusalem. Kumadubi gbondu dabi wai. No tsigbi kondu neke tsigbi wipunua. Tse wo ke anya da la tse ikokui. Wɔlɛ no ke dze pia la tse ekoligi. O ma dabi to ye. Ane tsigbi O ma gagba. do bi gbi Christ kì tso gbégbé lɛ. Ane ke kpigbi tse ku Christ no wo gbégbé tse. O ma eli kaku dɔ kuma da wa abɛ de kono. Ana ma kigu ne ha lɔ atse kɔtɔ kotsi. Tse wo ke atse ki le nyɔ eke ma lɛ ŋa wa se ne yi no. O wɔlɛ nɔ ya ko gebi ɛdɔkɛ ku wa mana lɔ dɔ kan. Ama ewo eke akpodzo lugbo to gbégbé lɛ. Ama ɔlɛ noge lɛ tse ko gbégbé tse. Tole aki dabi tebe wo ke atse tsilɛ tse yi no. Oyibɔkɔ ma lɔ tsigbi igi pukɔlɛ noge wa fɛ tse nya no. Anyɔ mɔ ko. Alɔ gabɔ mɛmla nu. Tolu kawadza fedu ewo eke ne ɖa mi. Oyibuna lɔ yɔ ge dɔ ka kɔlɛ noli kpadze. Ɔla kata ya ne tsia ne ɔla ɔgbata ke gudu te ɔma ɔkó kalɛ dɛ. Ɛla nu yɔ ge bi le gbɔ kɛ la gbɔ bo ɛ ko gbe gbɔ ko be egi pukɔ yi Tolu yo ke ya ne ye bɔ. tsatse ko alukele kɔla ne do wa ye ju. Oyigbɔ ɔlɛ ma yo tabɔ kɛgɛ ne la ge yɛlɛ nu eŋu afalo yi. Oye kakini ama. Ano kaka hini ama. Ugbede ewa itse yi. Gbede kalɔ no wea. Ka to ŋu bi. Kalɔ tɔ igbi. Tɔdɔ da la lɛ. Ge yɛ tsɛ kɔ gbɔ ma. Ka dzɔ kpo ŋu. Kalɔ ba mɛmla nu. Ololóhun tí abuku ma kɔ wá sí yàn mẹ́. Ɛ nɛ ikunu abɔ ne talɔ toto nɔ yɛ. Kùmàdza kéru wa. Ne yɔ ge gɔ talɔ. Ɛ ŋa ŋɔ nɛgɛ. Ɔna lɔ lɛ gɛ. Kùmàdza abu wa yina. E yɔ ge tsa lɛ tsa. Ina kùmà abu wa ŋini. Ɛtsa ne tsa lɛ tsa. Itsɛ ŋu kìtù tó dá dùré kàtà. O yi gbɔdá ko igbo ya bia na lɔ ya. Bàkí nà lɛ tse wa. Nbɛ tsa ma wɛ kalɔ. Ìlà tù tó dá dùré wa. Oke igbo kɔ ya bia kalɔ. Àmọ́ itsɛ ŋu kìtù bí ọjọ́ ŋa dza tse. Ma da no igbi kɔwɔ tso na lɔ ba yɔ ge Kùmà bí ya. wa bó wa yina. Ɛ ne tsa lɛ Bàkí tsa. nà ŋu ŋa gbalɛ. Nbɛ tsa kunu na lɔ mi yɛ bɔ wa. Màbú yìí na. Etsɔ ɛtsa. Ɛ kíkọ́ wọ́jọ́ wò ó tánú. Akpabɔ ba lɔ tso antsa yɛ no. Mọ́láwọ̀ ẹ̀ gbó nyọ̀nyọ̀. Mi yɔ mɔ lɔlɔ hi. Wẹ̀jẹ̀ ń má bú ẹ̀ na. Awɔ ya yɛ ne tso ɛtsa. Ẹni na takùmà bú ẹ. Alɛ tsa yɛ ne tso ha. Amẹ̀kẹ́ ni nà. Kɛkɛ lɛ tsa. Takùmà bú ẹ sodu Christ. Ɛ ne tso hibu Christ ya. Òun ifá yìí. Ana baba. Ìtẹ́nẹ̀ kiri òmùdó ẹ̀yọ ọmọ dọ́mà okó kà. O dɔ akolo kono kɔ yoyoye. Àkọ́mà ẹ̀kẹ́ gwa. Ŋmɔ yɔ mi go. Tẹ́ ẹ̀gbọ́ ẹ̀lẹ́lẹ́. Igbo ɛnɛ ma. Kíbo dọ́wọ́ ŋẹ̀wọ̀n ẹ̀bọ̀bọ̀ pé bọ́mọ alẹ́ okó kà. Ko labɔ miɔ do yi le mi po kɔ yɔ ma yoyoye. Alùkì tẹ́tà tse kú òbí fún kọ́tsẹ́ yìí. Ɛgɛ no ma ya mi gbi po kɔkɔ tsɛ nya. Òmùmá ẹ̀kẹ́ gwa. Anɔ yɔ mi go. Ẹnẹ kàkí fọkàlà tó lẹ́ tse ŋu ata. Ɔtí ekolo kpatɔ ma ya la lɔ yɛ. Má ẹ̀kẹ́ gwa. Alɔ kelu bɔ kí tsɛ bɔ ɔtí gbɔ ama kɔni. Alɔ kelu bɔ kí tsɛ bɔ. Ɛ na tsɛ nuge yɔ da ego ya dzɔ ma elɔ da nege lé mi pukunu. Ubɔ tsɛ bɔ ye wa. Ubɔ kí tsɛ bɔ yɛ ta lɔ. Kìtse Christ yìí. Nuhu Christ ya. Abo Levi. Atsɛ ku Levi. Abo lɔpu Levi. Atsɛ kí pɔma ku Levi. Báwọn ọmọ Aaron. Mɛmla yi Aaron. Kùmàdé futsolo yẹ ọlọ́dà. Nubi puko tsulo kɛ la kɔda. Màmá kẹ́dọ̀ lónìí. Ne kpɔ tu tse ma. Manu kpẹdu evu Christ no. Elukpẹdu ipuku Kraịst. Manu kpẹdu evu Christ kpawa no. Elukpẹdu ipuku Kraịst mlalọ. Awa nẹnwaye. Alọlọ da ikalọ. Ohun ẹlika kini. Ana ime kaka yini. Nwawa. Lalọ. Lefẹ̀dẹ̀ kono. Bi pọtụ kpochi. Ìlùpẹ̀ evu Christ yìí. Anu alọ n'olukpẹ ipuku Kraịst a. Tagbaka tsọlọ puliva yìí. Tẹmakalọ ipọ makuli fain. Ìmú akó jamatama. Okwu alọ ikpo ya obochi. Tako ńlámúdàbọ̀jì amatama. Ena nu akiku piotro ika obochi. Abo Levi. Acheku Levi. Matsọlọ atama yìí. N'oke ipọ makobochi a. Abẹ́kí Aaron kpamọ́mọ́. Kẹ̀kẹ́ rọ mẹ́mla ipọlunu. Manọ́dà ìtsẹ́bọ̀ ẹ̀tsẹ́. N'oke lọ́dà kítsẹ́bọ̀ ya. Ẹ̀tsẹ́ ojúbọ ìtsẹ́bọ̀ ẹ̀ òtún lọ́dà. Ọma wípé ikú bọ́ kítsẹ́bọ̀ akótsolo kẹ́lá kọ́dà. Ilẹ̀ nugo dẹ́gẹ̀ no. Ọma àbọ̀ inú yọ̀gẹ̀ gbojigbodzi ẹ. Amọ́má òbí àná yìí. Àyè kígbe àjẹnyà. Bàkí foto nke. Nbì foto kunu mẹ́nẹ̀. Má mọ̀ tsọkọ ní má mọ̀ nù. Ọma ŋe dzɔ ŋu. Ìfoto nkuma tsakada. Foto kunu ne tsoko pia. Tsalu kuma kɔla ŋu le. Wẹ́gẹ́ ne kela kunu. O ma níbe di foto lɛ. Ane bi oyili po Tsɔkɔ ní mani kɔmɛra kado vu da takuma do tɛ no. Ama eju kamera kɔ lɔ dze bɔbɛ ne dzɔ pia nata no. Manɔ wɔ efu Christ. Elabɛ puku Christ mlalɔ. Òun kàkíní. Enu kaka yini. O bɔ tsɛ bo eka nɛ yi. Bɔkitsɛ bɔ nalɔ lea. Abokuma tuta kpo bɔ tsɛ bɔ ye amadzo ye nɔwɔ efu kpa wa no. Atsɛnu ebɔ ha epuku bɔkitsɛ bɔ mɛmla odzua elabɔ epukɔ ma mɛmla lɔ. Òun kàkíní. Enu kaka yini. O bɔ tsɛ bɔ kuma ka ye. Bɔkitsɛ bɔ ne ka. Kìtse wa ye. Nowɛ ka lɔa. Kabo Levi ma nɔwɔ efu ni. Natsɛku Levi elabɔ epuku nu ma. Itsoli ukú kuma di Christ kaba mɔ ye. Owɔ Bɔ tsɛ bɔ lɛ yi no. Owɔ tsiku ne dzu Christ kpaba bɔ awu bɔkitsɛ bɔ ma no. Efɛtɛ ɔla kìtsi. Ipukɔ ku kɛla no Ìkàmɛ fua. kàkí Christ tsubɔ tsɛ bɔ ye. O ka yɛ kaka yini Christ wu bɔkitsɛ bɔa. Tolɛ itsoli ukú tsubɔ tsɛ bɔ ye wa ye. O gbɔgɔ ma owɔ tsiku wu bɔkitsɛ bɔ ye ka lɔa. Todu ìfòtó kuma da ye. O egbe foto ne pia. Efi tsɛ bɔ ŋu abo lɛ. Ipokitsɛ bɔ kí nuku tɛntɔ ma. Inɛla du kuma kpa ojúbɔ itsɛ bɔ no. O lɛ bɛ du ne ŋmo ikpɛ iku bɔkitsɛ bɔ ŋu. Ma kpata kuma du ojúbɔ itsɛ bɔ abodzo ye. Ele ŋmo dɛ ne bi ŋu ikpɛ iku bɔkitsɛ bɔ ka pa la. Ama ma kpa ojúbɔ itsɛ bɔ nu. Abɔ ne ke ŋmo ikpɛ iku bɔkitsɛ bɔ Ila ma. foto Christ. N'oke foto ku Christ ya. Bàkí tsodzoli ukú lɛ tsitsɛ bɔ tsɔ ubɔ itsɛ bɔ lɛ yi. Nbó wɛ ikɔ tsiki ku ɔma wu bɔkitsɛ bɔ wa ŋu. Odzoli ukú lɛ o ma kpa Christ. Igbo na iku bɔ ɛɛ kɔ tsiki ku ɔma ne ŋu Christ ya. Mara kpɛla kìtùdì Christ ojúbɔ itsɛ bɔ nu. Ekeke ŋmɛ bɛ nutsabɔ ku Christ ya ikpɛ iku bɔkitsɛ bɔ ŋu. Bàkú bɔ itsɛ bɔ lɛ itsu òdiwɛ oli ukú dɛ yi. Nbó bɔkitsɛ bɔ ma ewo tsabɔ kɔ tsiki ku yɛ bɔ wa. O ma kakini. Ane kaka hini. Tsa iku ma fɛ la itsɛ bɔ kpa. Bi kele bɔ ɛbɛ ku itsɛ bɔ ŋu. Takuma do. Ɛnege dzɔ. Abɛ ke du kpɛ ŋu ka. Kɛ ko du kpɛ kunu ye. Tɛ ojúbɔ itsɛ bɔ ye. Ti kpɛ iku bɔkitsɛ bɔ. Ama ewa ye. Ama yɛ kalɔ nya. Malafi Christ kpa odzoli ukú lɛ. Elu Christ ŋmo ɛyi kɔtsiki ku ɔma. Òun ìtẹ́jú gèdè kàkíní. Note pe kaka hini. Itsoli ukú kuma di Christ kpa ojú ŋu tsubɔ itsɛ bɔ lɛ yi. O ɛyi kɔtsiki ku ne du Christ ŋmo ikpɛ iku n'ɔma wo bɔkitsɛ bɔ ɔma. Eki tsubɔ itsɛ bɔ Israel le ele wa mɛ. Ɛnɛ ofie ubɔkitsɛ bɔ ɛkatsɛ ki Israel aga yɛ. Alukú bɔ itsɛ bɔ ye ma dɛ. Ɛgɛ nu bɔkitsɛ bɔ ɛku alea. Ŋu Israel yi. L'Israel la. Abalɛ. Ɔgɔma. Òun Christ dɛ ŋu abɛ de kono yi. Ɔgɔma nu Christ lɛ la tsɛ kɔtu okpotsia. Christ òtsagbodzi amatama. Christ anu otrɛ ka obotsia. Òtsubɔ itsɛ bɔ. Anu bɔkitsɛ bɔa. Òun la tsɛ ŋu itsɛ bɔ. Anu ki ɔda kitsɛ bɔ kalɔ Tsɛ doa. Christ tsɔ tsaka ifɔ tsaka. Tsɛlu Christ wɛ dzɛndzinu ipukɛ dzɛndzinu. Ɛnɛ kìdaba lɛ. Ɔtsɛnu lɛ ɔgɔma. Òun la bɔdzɔ kì adzado nɛ. Anu ke dzɔ nu ke nyɔ tsɛta. Òun lɛ bɔdzɔ kuma kɛ dɔnɔ ye. Anu ɔma dzɔ nege kpɔtu tsɔa. Òun kakini. Anu kaka hini. Abodu kuma nɛ ŋu ma tse. Atsɛdu no biɔ da ko ayɔge ya. Ɔgba bɔ tsɛ bɔ eyi lɛ yi. Yɔbuku bɔ kitsɛ bɔ ɛkɛ tsɛ nya. Evu nyabo kuma kɔ yi lɛ yi. Ikukinu kili ɛnegu ɛtsɛ nya. Nukpɛ ma. Evo jiji obobo. Uwa lukpẹ kuwa epuko jiji kunu ancha. Ama evo nugo nkichi Christ. Ama epuki gbẹbẹchẹ kunu no Abo Christ mama ya. kẹdọ lon. Abọ ne kpọtu che. Ma lukpẹ evo nugo. Elukpẹ pi gbẹbẹchẹ kunu. Ohun kìí jẹ́ kìí déjú lẹ. Anu wọ chẹnu anu no wọ chẹnu ye yọma. Ohun tún jẹun kàá jẹ. Anu wo dre na lọgele. Abu kàánù dágbo wa. Abọ na lolo haikalọ. Ojúbọ ìtsẹbọ kò ń tse lẹ. Epo ki ikpẹ iku bọ kí tsẹbọ nanu abọ inu wea. Òun onuwo kàkíní. Anu abọ inu kàkà yìí ni. Omi tún jẹ́ ń mi. Àmì òdre kó ye. Omi tí omi ń mi. Àmì wé. Kí bẹ́ẹ̀ ló jà dúdú. Pélé tó tse kó nyàtá dú. Mèkè dọ̀mọ́. Yabọ gán. Yàbọ̀ ìgbélé lẹ. Làtsẹ kéko ní ẹtsẹ ọma ń. E jẹ Christ. Olú Christ. Lànà ọ̀nà wọn nẹ. Ké lọwẹ lọtsẹ. Èkì mú bi èkì mú dàbí túbi tẹ́fẹ̀ ń tso la máa dùn. Ó lọwẹ lọtsẹ nukú ti gbihi gbihi dìpúkọ da kó tsolo kàtsẹ kú dùn. Òun àkàkà di ojú ẹ̀kẹ́ wa. Ani kalọkọ mẹ́yì gbó. Ọmọ ogun òkè mẹ́fà tó ogun òkè mẹ́la. Ọ̀yí òtsẹ hili gòtsà hanẹ. Tẹ̀yìn ni. Kwitsenya. Ẹ má kẹ́dùn ní Christ. Nana kpɔtutu Christ. Ẹnu pẹ̀lú ètò Christ. Alu pẹ̀lú ìpuku Christ. Sáìkẹ̀tsà kẹ́dùn. Ìkọ̀ kpɔtutu. Ẹ̀hún dúkẹ̀tsẹ̀. Ọ̀dọ̀ adúnà ya. Adu adúkẹ̀tsẹ̀. Adu adúnà ya. Ọkọ dúkẹ̀tẹ̀. Ìdíje na da. Òkú wa. Okɔ mi gbó. Alu dúkẹ̀dzi. Ẹgẹ duma gbogbo nu lẹ. Kẹ̀ má kẹ́dùn ní Christ. Nana kpɔtutu Christ. Ẹnu pẹ̀lú ètò Christ. Alu pẹ̀lú ìpuku Christ. Hebrew jẹ́ kẹwàá mẹyọmọ ẹni abọ́jì. Todo agbejugede dure. Igwe adana lọ pé tsọ tamblẹ abọ́nà lọ ló jẹ́ kọ́kọ́kọ́ yọ mami ya. Ìtsẹ̀bọ̀ ká ilé gbogbo ya bí agẹ̀. Bí òfin ó yá yọ gbé kẹ́pọ̀. Mẹ́mìnà lánàá gé tíblẹ́ yín. Nùyọ̀gé ya kó kpó kó kpódatsɛ nu kpódɔdá do amlɛ. Ɔtsɛ do ma no le nyela kɔda ku Moses dzata dze. O le nyinyi ku no ma ŋu. Atsɛ pa ma kɛta li dza li tse tɔ ŋgoge ku. Ɔtsɛ no le kpódɔ ekɔbɔ tso ba dze. Ne oyi koko na uche enu che luwage họ ma kupịọda ke yẹjẹ chichanja ipe kunu. N'oge ká lò kópịọ tó lọ ya checha bẹ́ẹ̀. Ìgbẹ̀mìlá náà kí họ kẹfẹ wee kunu n'ege fa lọ ṣẹ́ ọgọ́ ma mẹ́. Abẹ́ bìẹ́ Christ kì jẹ́ wọn àfọ̀lẹ́ déédéé yìí wa. Abo ikú Christ n'oche la lọ gé họ ma kú lẹ̀ pé ká lọ. Àmì mmealu kẹ̀bìẹ́ lẹ́dẹ̀. Alọ̀jẹ́ gẹ̀ nù iyọ́ ma lẹ̀. Abukɔlɔ kẹ̀bìẹ́ lẹ́ àtse. Alọ̀jú klọ́ nù iyọ́ ma gé ya. Ẹ̀bìẹ́ Christ. O ikú Christ. Tsẹ̀wọ̀n kì á tsu du àdùbẹ́. Wọ̀dà nù igbẹ̀fẹ̀ kó ya bìà. Tsẹ̀wọ̀n kì á lolúgbò lẹ̀ tánẹ̀ pé fukú ògbégbé rẹ̀. Wọ̀dà nù gé ligbẹ́ bẹ̀tsẹ̀ kọ̀tsẹ̀ látàjẹ̀ mí puki kú ẹ kó gbé bẹ̀tsẹ̀. Ukɔ iná ìnà lẹ. Uklɔ nɛ yɔ ma. Kẹ̀hún dó má ne ketse. Nɔ̀dà dú yaga. Kẹ̀nẹ̀ dó ne ketse má ne ketse. Nɔ̀tsẹ̀ dú ike yaga. Tábà ìtsonú tsɛ ne ketse. Lẹ́ma kó wò lẹ̀ xɔ yaga. Tsa ẹ̀bìẹ́ Christ lẹ bọ̀jọ́ rẹ̀. Bí òyìnbó Christ yɔ ma jọ. Òtòdú dza do nẹ. Òyìnbó kó nyàtá kọ̀tsẹ̀. Tébi mi ògbégbé rẹ̀. Ìpó kó yẹ ògbégbẹ̀tsẹ̀. Todú lẹ. Òyìnbó ma. Ẹ̀bìẹ́ lẹ́tsà olóka tí ọ̀pì ohun dẹ. Òyìnbó ma pẹ́ ìgbéǹkónú òpì okùnú yẹ bọ̀. Ìtsala dza kùmà nẹ làwa tánì. Owó kónú kọ́ lá níbi lè lá lọ́tàjẹ̀. Dábàá lókè Paul kàwọn abóginjo lẹ. Bẹ́gẹ̀ nu Paul kàlà nya kọ̀tsẹ̀ ọma. Kàkí mẹ́ẹ̀dẹ́gbẹ́ tọ́ra mẹ́. Kàkà jò éli puti ya. Ẹ ń sí. Mẹ́ẹ̀dẹ́gbẹ́ tọ́ra mẹ́. Àjò éli. Christ. Tsẹ̀lò ikú Christ. Chalu kamune fudore fuye engini ngide. Owege na chelo hoda chi iche anu le anu. Unyi kide ofu umebie Christ du boma. Oleno ya nyanu iku Christ piklo. Umudu bitama. Nko piklu taya. Boji padalama. Nko pikle ikpandara. Kachi giliki chege. Kachi giliko ya ge. Euke bie Christ wa todo ude imi. Oda no iku Christ wa ibuku na yebo anu. Iche nke biele ma wejun. Anada ko yo ma ijo yin. Bake ọma ọjọ́ kine biele lueta le ongedere to ma nei. Mbo e ko we jo no bi yo ma le lo taja ana le ko do baja. Ehun soji ola le. Odi we ike la ma. Che un kichubu abo Hebrew. Danu e ga ka che ku Hebrew. Ki akosaka rumai. No to pa fu wa. Ya ka uma kakini. O ka lo ka ka hini. Iche un kujadu kọma ọjọ́ duwa le fẹ́ bi ẹ̀wọ̀n. Ada no nyata no iko we cho bi wa bi ku ko iku no a. Ma wo mejun. No ja e. Me nya chuchu lo data ku me nu jadu. Na iga yo tulo ke la koda go be ka lo nyata. Ba kọma ọjọ́. Mbo iko we cho. O me dere to ma nei. Na li po do ba je a. O me fo do ri bete yi. Ana lo he flefo a. Afuke afoki gbebe nu chochile nwa yi. Onu ehono mi jale okwo kwa ma na lo. Ba Ba na la ta ko mi e ko. Ba ka fu fede nyan le na bi na ka ko le mi ya ro ebi Christ ile ke jado le ni. Mbo ko peto lo yo ma na lo cho e cha ko ike ngbe ko we ku Christ nyo cheta gamma. Ile chuba boku ma le fo ro la. Ama ga ka che no bi pa bo ke la ko. Ama inabo Christ ni ni. Ama ola che ku Christ iche nya. Aboku ma fo kala tuche. Abonu wa lo kla tu ya. Be fo ta kada olojo. Ba pa ke la ko we chu. Kakini. Kakini. O ne ne kele eju ojo lobi. Uredo po papa tale ne. Efo abacho. E oche ile o le pe kunu jilo lu igbi ko ho. Tak makakito edekono kate bojo no. Mem lo papa mem lo ogbotun ma ne kaka ni otokoji ko ko. Bi ka ho. Jenke kake he. Rana do ke he. Jen kolojo ka. Moda ne la ko. Ọ̀tá olojo ka yo. Opa ke la ko we to ka. Aku fede nyo. Ka ko pio to lo. Jen kumeje fujadu. Moda ne na bi ko ya ta bi ko to gbo tia. Ola e mo bi wa eju. Ela ka ifa. Fede nyo abuke. Pio to lo ye ke nya ko. Olojo ka kini. La ko jo aka yi. We le kele eju ojo lu bi e fon. Awon mi pe ko ni bi. E ma fon enu jadun. Adan ka ho nga ga lo nya tan. Tak ma feju pe Christ. Eni le wo iku Christ ta. Ma fu fede nyo ojo bina. Elo peto lo iko we teta akojo. Jaiku we one. Bi ka wo che. Ki chefu pa we kefo. Ko ya ipuko fuko ka ho. Ta ku jadu we anoji. Enu nya ta ko gele ya. Ina legbe. Chama gbe. Iche nke mu bi da gbe Christ pi chebo kiche. Dana ni bi cheku Christ mem ni chebo no ya. Egwu aja no ne. Enya egwu aja no ere. Enya ga anyo ta ge. Ichebo egwu. Chebo enya. Ifo iwe. O ho iko. Ifo iwe onugbo. O ho iko abohe. Olojo la kakini. La ko to kaka yini. Opapa e one. Opapa iko che. Iche nge livo eju ojo. Wo da ke lo pe ko we tu. Abe che tele ke fo ifu pa. Aba ya le na ho ipuko fuko. Ama le fe de kolo. Ama bi puko to koche. Christ amu akocha chameno papa mele chabolo jo kare. Christ ko le pe ajo papa eni we kene la ko. Imu akocha mo ki afo me. O ko le pe ajo no gi ho. Ichochochi. O wo ko ko. Akilu bi efo. Kaka eni bigu iko. Ene kele eju ojo no. Ame ko we to ga no. O to ka ne kele eju ojo. Ano igbo ka lo mi ko we tu. Ojo me fo dun wa. Ojo ko ho ila lo. O me li kakini. Ana ma kakini. Dagba ki chabo current. Te ma ko ache ku current. Ujeju kebete ma chiwale. Ojile no bet ma bli nyoma. Abi Paul don ma ifileta. Abo Paul hu wa ifileta no ta fu wa. Abo ki afo. Ache no ge ho. Le fe bi Christ. Ipuko iku Christ. Chi le fo papa kuma je. Ipuko papa ne yan. Le fe bi Christ. Ipuko iku Christ. Amuda abo ki afo. Alo ko pi ache no ge ho. Òun kìkó atsọ̀kpàkpà. Ano kpalọ yọ kpakpa. Lefẹ̀dé kólóyè. Bí pokɔtu kotsia. Òun lẹ pìtì. Ano ma pi. Kó atsutsi amatama. Kpalọ yi gu ka kpotsi. Lefẹ̀dọ̀kà kólóyè. Bí pokɔtu na lɔ kpotsia. Abilekine lẹ. Abe ale no yɔ ma Ó lẹ ka. atsatama. Ɔtsɛ yi wo botsi. Tsaki tsɛmɛ kuma fɔlɔngbórínyɔ. Ɔtsɛ yi wo botsi mpi kɔ ɔtsɛ ne lɔ yi gu Ìlàmú akɔtsi amatama mɛ. Kpalọ ekpo yɔ botsi yɛ. Pàkífù atsi káfọ̀ lẹ. Ŋgbola lɔ ya ka lɔ xɔ yɛ bɔ. Yẹ inene Christ du. Ekpo tsɛ ló lɔ tsɛ ku Christ du. Kìmá tsɛnɛ kìá fọ̀ ní. No wɔ tsɛ nogi xɔ nnɛ. Jẹ́ ìtsẹ̀ kẹ̀kẹ́ kínní. Tsɛ lɔ dan kàkàkà yi ni. Fẹ̀dẹ̀nyɔ bọ́jọ fẹ̀dẹ̀nyɔ kàtí bọ́jọ ló. Fɛtɔ lɔ ekpo funi jɔ nu. Tsɛ ẹ̀gbà kẹfẹ́ dzugbìtì. Bí ekuna le kɔ la. Atsɛ ọ̀mẹ̀mẹ̀lẹ̀. Yɔgi yɔ da yi nɛnɛ. Kẹwé dùré. Kama ko tamblɛ. Kẹ́nàfọ̀. Kabe xɔ. Ìwọ̀tọ̀tà la ewé. Ya ikpɔfu ke yɔ. Takùmá àjàdó ẹ. Ɛne nyɔta. Ìtsẹ̀wé lẹ bọ́jọ kẹ́ àjàdó ẹ nù. Tsɛ bɔ ma edzɔ nogi nyɔta. Àmúnẹ wéwé tsakanya yẹ lẹ ìnodzi lẹ. Atsɛlɛ lɔ ya kanya mo lɛ yi nɛ. Enodzi kìmá nodzi ní. O lɛ yi no lɛ yi ma. Ohun Christ dọ́mọláhùn ohun ọjọ́ dọ́mọláhùn lẹ wá. Anu tso dzɔ ya la kunɔ ma wa. Lẹfẹ̀ bíẹ́ wọn Bí kpokpo yi kunu. kí ìfúdjà ló tse mú wa. Tsɛ kó lɔ nyata ya la lɔ. Tọ́ ìkòtse mẹ́. Eko ya yɛ. Mẹ́wọ́n àgùgù. Aŋma ko ya dze. Ine kìbọ̀. Nanu lɛ nu yi le. Bàkọ́ nà kọjọ́ jẹ́. Ŋbotsi no tsitsɛ mɛnɛ. Mẹ́gba. Aŋma.